Dev Sunnasy, bonjour. Bonjour Jean-Claude, heureux de te retrouver. Merci d'être l'invité de l'édition spéciale cette semaine. Le 11 novembre 2024, Maurice rant dan listwar pou enn trwaziem 60-0, nou viv li antan ki kandida, inpe dan le leadership de Linion Moris e Linion Reform. Enn an apre, ki ou santiman? Nou revinn deza lor sa 11 novam 2024, ki ti enn liberasion pou lapopilasion, kot popilasion inn met enn diktater deor. Kler. E popilasion pa ti anvi pran okenn risk pandan sa eleksion 2024 la, ti bizin absoliman met sa diktater la deor. Donk, enn an apre, azordi nou le 11 novam 2025, be, nou trouv enn gro desepsion dan lapopilasion. Gro desepsion dan lesans kot ti ena boukou expectations, enn 60-0. Ok? 100% de reisit, nou dir li. Donk, ti ena boukou expectations, e lapopilasion aktielman ase fristre. Se bann dimoun ki mo zwenn de ninport ki kote, parski zot pa satisfe avek rezilta apre enn an. Nou kapav dir ena ankor 4 an. Me pou linstan, lapopilasion bien anmerde. Comme on dit. Donk, deza o depar, lanominasion bann minis inn pran letan. Zeneralman, dan le diskision, ankor, ou ti donn enn anons tre elarzi, fini kone ki sa, si nou gagn, ta, ta sa, ta, ta sa, ta, ta sa. Tandis ki dan le gouvernman Lalians di Sanzman, inn gagn bann bug. Ena detrwa, be, a enn serten moman, nou trouve ki Ashok Subron pe demann Kougan Parapen rantre kouma minis, e zafer inn res bloke pandan de, trwa zour. Ena enn nome minis, inn retir li, inn retir li pou, ena detrwa swapping. Le Ver ti deza enn tipe dan, le Ver ti pe koumans rantre dan le fre parski sanble ki bann-la inn etone par lanpler de laviktwar. Wi, non, zot mem zot pa ti expect, hein, mo ti zwenn plizier bann senior dan Travayis e ot. Zot pa ti pe expect otan ke sa. Me li vre ki kan inn ferm Internet, YouTube, Facebook, be, inn gagn gro koulou dan ansien gouvernman. Donk, wi, ti ena efektivman, de le depar, kouma pe dir, o nivo nominasion bann minis ou ot, ou Junior, inpe bisbis. Bisbis, dizon pa tro dakor. Ok, pou mwa, li pa tro grav, mo met sa enn tipe lor ki ti ena kanmem pa mal de nouvo. Ena, kouma Rezistans, zame dan gouvernman, ti ena bann nouvo an politik osi, li pa tro grav, parski linportan se ki lesoz avanse korekteman. Me bann dimoun ki pran bann desizion, savedir le Premie Minis e bann lider, be, se ki zot pa akourt zot violon korekteman, de le depar. Pourtan se bann ansien an politik ki ena kalite lexperyans depi 50 bann ane, vwar plis. Donk, wi, se pa akourt zot violon. E se problem li vinn la. Me le violon ete akorde, Riverain pe montre nou, vwasi lakor ki a ete signe, enn akor ki ofisielman prezante a lapres, selman nou swiv li lor bann rezo sosio. E vwala, pa pou ena enn virgil, me bann virgil, ena letan pase, comme on dit, on est toujours presque un statu quo. E be, si mo pa tronpe, dan dernie lakor ki zot ti signe, ti pou ena reform konstitisionel dan le 6 mwa. Ok? Ti ena plizier kiksoz ki ti dir ki within 6 months, le 6 premie mwa pou bizin fini fer. Me ki pa'nn fer. Donk, se par rapor a tou sa ki ena osi sa fristrasion la. Apre, nou trouv resaman sertin nomine politik ki bizin demisione, et cetera. Fer enn espes, inpe bazar. Inpe bazar pou bann exper an politik. Parski pa bliye, souvan dir koumsa, bizin bann dimoun dexperyans, non? Nou, nou ti bann neofit, nou, nou bann djoukal. Bann experyans la ki bizin met dan parlman. Ay la. Non, me ou dakor, ena enn melanz d'experimente. Ena Bérenger la depi 76 dan parlman, 82, ou ena Rajesh Bhagwan, Shakeel Mohamed, ena Dokter Boolell, Anil Bachoo, Patrick Assirvaden, lalis iper long de kote de lasam. Me tro dexperyans tue linovasion. Azordi, nou bizin inove. Nou pa kapav fer mem zafer ki nou ti pe fer ena 50 bann ane de sela. Donk, sa osi, se enn problem. Mwa, mo trouv li koumsa. Apre, nou trouve bann premie nominasion, se bann personn ki ase aze. Zot dan laz, kouma apel li? Katriem az, wi. Nou trouv sekreter kabine, enn serten az, le komiser de polis, serten az, la BOM, kamarad de long dat o nivo politik. Nou trouve osi ke SPM, sa osi, tou seki anbasader dan Lenn, donk, Sheila Bappoo, name it, name it. And so on. And so on. Wi. Donk, pou mwa, sa kote lexperyans la, li inportan dan serten ka, me dan sa bann lexanp ki nou'nn site la, hein, ki nou'nn koze, y konpri lanbasader, bizin plis denerzi, mo dir li. Ok? Denerzi, savedir de la viger, de lanvi, et cetera. Right? Kan ou ariv 80 bann ane, ena kiksoz ou pa kapav fer. Enn dimoun 40, 50, 60 an, li ena pli apt a fer sertenn soz. Ok? Si pran enn zenes, 35 an ki extrememan kale, kalifie, whatever, be, li ena plis dinovasion dan limem azordi. Me li pena sa karne dadres la. Li pa pou ena sa karne dadres de Business Mauritius, bann gran, gran kad ki, wi, nou pe dir bann Binod Bhasha, bann tou seki presed li avan. E nou pa ti dir enn pon, enn pon, enn pon ver lavenir. Me zot pena, zot feray mem, feray pon la, sa bann zenn la pena. Enn pon, savedir enn pasasion an mem tan. Enn pasasion de pouvwar, kot bann ansien pas zot karne dadres. Lozik, ok? Pou ki sila kontigne lor pon la. Me li pou mars pli vit, li, hein? Li pou al pli vit, li pou kapav fer boukou plis de soz. Donk, si mo pran lexanp lanbasad, lanbasad Lenn, li extrememan inportan pou ladiplomasi, li extrememan inportan pou lezafer, pou biznes, pou bann lantrepriz. Nou pe koz lantrepriz morisienn, mo interese ek lantrepriz morisienn, ok? Ba, mo pa trouve ki manier, mo pa konn madam la, whatever, me kan ou ariv enn serten laz, ou pena mem viger, ou pena mem lespri dinovasion. Mo pa trouve ki gran soz li pou kapav al fer, apar zis deliver le kote diplomatik, ok? Moris ek Lenn, kouma dir sa? De frer. Brothers and sisters. Donk, politik, politik ay ankor. Non, me sa stil de dezign enn anbasader, depi boukou lane, li koumsa, se bann kandida bati, se bann kandida non reteni, me selman ki travay boukou, ki ve dir inn investi boukou dan laviktwar, se enn fason ki rekonpans zot, zot pa gagn tiket par isi, me selman, be si nou pa sanz nanye, nanye pa pou sanze. Me pena boukou dimoun ki aprann ladiplomasi a Moris. Zot tou dan minister dezafer etranzer, zot pa anvi, sertin pa anvi kit Moris, parski zanfan ankor la, lafami, zot pe aprann. Tandis ki alexteryer, nou, kan nou get inpe bann anbasader, anbasadris ki ena Moris, se bann diplome, se pa bann dimoun ki sorti dan le, petet zot pros di seray politik, me zot pa dan seray la. Be, mo perswade ki dan minister deza, ena plizier dimoun ki kanmem otman kalifie, zafer etranzer, mo pe dir, ki deza ena lexperyans la. Ok? Me bon, le problem, se ki a Moris, tou zistwar politik. E de fason, nanye pa pou sanze tan ki nou pa sanz nanye. Me nou trouve, Dave, ki fasil, kan dan konferans de pres, ki swa ou, ki swa ou bann kamarad de lextra parlimanter, dir sanz sistem. Kan ou rant dan sistem la, li tre, tre difisil, nou trouve la. Wi. Minister de legalite di zanr, pe rod sanz de trwa zafer, sindika inn leve, minis. Mo ena linpresion ki laminis inn rekile enn tipe. Be, plizier minis inn dir lor bann plato TV ki pa pe kapav travay ek bann fonksioner ki pa le travay. Ok? Me lakoz samem ki momem mo'nn dir plizier fwa ki bizin transform manier ki gouvernman travay, sekter piblik. E si mo pa tronpe, nou tousel ti ena enn program tre spesifik, explikatif, ou ti prezan dan plizier konferans de pres, kot mo ti explike ki manier sertin lezot pei pe fer pou transform zot gouvernman, manier ki bann minister, et cetera, fonksione. Ba, e si mo rapel bien, le Parti Travayis, MMM, Lalians Sanzman, zot ti dir osi dan zot program, zot pou amenn enn open government, kouma mwa mo ti apel sa depi 2019. Me selman zot pa ti explike. Si mo rapel bien, minis Reza Uteem, minis Subron fek la, ena plizier lezot minis ki pe plengne dan ek zot minister, me inn met zot laba pou zot plengne, non, inn met zot laba pou zot met lord pou zot transform bann minister kouma bizin, nepli fonksionn kouma ti pe fonksione lontan, gagn plis azilite, diminie sa birokrasi ki nou ena la. Birokrasi is a good thing, hein, parski ena enn striktir, tou zafer ekri, hein. Ok? Me lakoz sa ki bizin cut red tape parfwa. Donk, e ena bann metod pou fer li. Mwa, mo ti explik li. Le problème n'est pas, c'est un décalage entre le politique, c'est-à-dire le ministre qui applique la politique du gouvernement, décision pran dan kabine, kom amenn li dan minister, c'est le responsable administratif, si, ou n'importe qui, comme permanent secretary, c'est là que ça bloque. Lakoz sa ki mo ti explik kifer clustering li inportan. Mo rapel dan mo prezantasion de vizion ekonomik ki nou ti fer lane dernier, ok? Mo ti koz sa economic cluster la, kot ena lantreprenarya e tou leres, e tou bann minister ki konserne avek devlopman ekonomik e finans. Ti dir ou ti ena trwa minister ki fer bann prodwi, lindistri, lapes, lagro-indistri. Trwa minister ki konserne par le servis, servis finansie, le tourism e ICT. E le dernie, se lenerzi. Ki tousala, li bizin dan enn sel cluster, kot tou bann PS travay ansam, ex-OSCE, ex-sipa ki zafer, e ena enn dimoun lao, enn SCE ki zer sa cluster la, ek so bann PS. Me ok? Kifer mo pe dir sa? L'OCDE ti rekomann sa, Lafrik di Sid pe travay lor la, right now. Ok? Mem model. Ena so difikilte, me anmemtan, li fini dekwins sertin problem, lanter, kouma nou dir. Me lakonstitision, ou kone, li permet ziska ki gagn 24 minis. Ena 24 dimoun, ou bizin donn zot enn responsabilite. Akote ou, se zeneralman les très, très proches du leader ou des leaders politiques. Bon, pos minis, li pa enn pos, si mo pa fer erer, li pa pran desizion administratif. Non, li pa, non. Sa, se le Premier ministre, ena ziska, si mo pe dir, le Premier ministre, ena ziska, selon lakonstitision, wi, wi, 24 minis, ministers. Wi. Pa minister, li kapav san minister osi. Kouma li le. Wi. Linportan ladan, se ki manier restriktir tousala, pou ki lepep, kouma apel sa, gagn value for money. Ok? Nou touzour pe met lake partou azordi, non? Right? Tou zafer nou met lake. Partou met lake. Right? Partou met lake. Kan enn PS absan, li pran konze, le dosie la res bloke. Mwa, mo konn sa tre bien, kouma li fonksione. E pou zot, zot dir mwa, sa lepok, petet li koumsa kot nou. Me li pa kapav koumsa, kamarad, evolie. Lepep inn pey ou, ek larzan piblik, lakoz sa ki nou apel sa sekter piblik. Ok? Pou rann enn servis o piblik, e pa lekontrer. Donk, si nou pa fer sa sistem la evolie, be nou pou plagne, minis la pou plagne, be minis la, bann minis la asiz ansam, al lir seki mo'nn ekrir lane dernier, al gete si zot kapav met enn parti ladan an pratik, e sa ti pou ed lapopilasion. Ale, zisteman. Oubien minis pe bizin al dan lopital. Mo ti pou vinn zisteman lor sa sistem la. Nou, souvan nou koze, hein, an aparte, e-health. Bon, e-health pe teste dan Flacq, lopital. Sa bien. Me nou trouve o depar, enn kakofoni, dokter pa anvi fer sa, pran tro boukou letan, sindikalis pe dir pa'nn prepare, pa'nn nanye, or le minis, enn semenn avan, li al fer enn crash course pou montre zot ki bouton, ki F1, F2 ou F3 bizin prese pou fer rantre. Ki nou pa ankor prepare. Si dan enn lopital koumsa, pans enn gran lopital parey kouma Candos, Jeetoo, Mahebourg, Souillac, ki pe gagn bann dizenn e de dizenn de milie de personn par zour, e de dosie, kouma sa pase? Formasion, se enn bann zistwar ki pli inportan. Ok, kan nou pe koz e-health, e-health, se tou le sistem de sekter de lasante ki dan enn sistem informatik. Kot ena ou patients file. Patients file, apartir de pasian, so dosie, tou so bann linformasion ladan. La, ou gagn tou kalite kiksoz ki konekte. Sa, se pa radiolozi, se pa li farmasi, se pa departman kardiak, lot, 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 et cetera. Me si bann itilizater la mem pa forme, tou kouma mo ti tann dir enn lepok, ena minis ki pa konn servi Excel. Wi, so drwa, so drwa. Wi, me selman li pa kapav ena so plas dan sa sistem la, sa ki mo pe rod dir. Ok? Al fer lezot travay, met bann lezot, bann zenn ki ena formasion, skills ki bizin, pou kapav fer li parey kouma dan lapolis, mem zistwar, mo'nn zwenn bann, wi, outer la, plizier polisie. Me zot ena enn sistem ki apel COTS, Crime Occurrence Tracking System, ok, case management pou lapolis. Me ena tap koumsa, ena tap koumsa, ena lekel ou pas letan ekrir lor papie, ena pli tar al tape. Sa, se laviey lekol. Me nou ariv 2025. Lakoz sa ki mo dir, si nou kontigne met bann ansien delavan, sistem la pou res arkaik mem. Ou bizin pran bann zenn, pran bann risk, me selman zot pou al boukou pli vit. Kan nou fer zot rantre, ale, dizon, demin ou anvi met bann zenn. Bizin enn serten az, enn serten experyans, double de la matirite. Kot nou fer zot rantre? Nou rantre mid management dan, Ou kone? dan servis de lasante oubien servis de lapolis ou ninport ki servis, alor ki ena dimoun, mo tann bann sindika pe koze, mo tann Sadien pe dir, oh, be, bann dimoun depi 10 an konn dosie, konn enn sef ki pa konn nanye. Ok. Resaman la, semenn dernie ou sa semenn la, ena enn piti 34 an, inn vinn lemer New York. Zamani. Mamdani. Wi, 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 mo kone, wi. 34 an, li vinn lemer New York. New York, so popilasion, ankor, li sis, set fwa plis ki Moris. Ki pou dir? Bann pei nordik, zot bann premie minis, zot bann prezidan, zot bann minis, pou laplipar, se enn trans daz 35, 55, 60, me ena boukou bann zenn. Zot fer erer dapre ou? Non, pa. Ok, non, seki mo pe dir ladan, zot pran sa risk la. Le parti pran le risk. Wi, pran le risk. Me kan pran Macron, kan li ti eli, ki laz li ena? 37 an. Ok? Ok, me inn aprann, inn aprann. Li ena lezot lexperyans. Ena enn ta lezot pei koumsa. Non, me nou, nou pe kontigne ek sa sistem aryere la. Sa ki mo pe dir ou. Me li ase partikilie kan ou ekout inpe, ou lir inpe bann laktialite afrikenn. Nou ena 92 an, witiem fwa, ena bann dimoun. An Afrik, Paul Biya, se rekor mondial. Nou dakor. Non, non, li pa rekor mondial. Non, mo pa. Malawi, se 96 an. Voilà. Wi. Bann dimoun fer konfians a set personn, sa personn la, lavey eleksion, li pran tou so bann konkiran, pa kone, pa bann vwa legal, enn sel kou, savedir tou konkiran pena drwa partisipe, zot pa an reg, zot pa sesi, zot pa sela, met zot deor, 96% plebisite, zafer la ale. Nou gagn Mugabe, nou gagn boukou ka an Afrik, se lakiltir. Wi, me sirtou dan boukou pei kote ena bann diktater an Afrik, li koumsa. Ok, me eski nou bizin swiv sa parski Moris fer parti de Lafrik? Non. Eski nou bizin swiv sa kiltir la, ou nou kiltir li diferan, nou kiltir nou bizin progrese plis? Ki nou pe fer? Mwa, mo pans plis ki nou bizin al plis dan bann kiltir nordik. Mo travay boukou ek bann la, ou kone mo vwayaz souvan laba. Me mo trouv bann zafer avanse rapidman, se sa koz sa mo dir. Ale, nou ena lespwar. Me kan ou get inpe lastriktir de bann parti politik dan Moris, Travayis, MMM, MSM, PMSD, papa piti. Sorry, mo pe dir li papa piti, me selman, non, mwa, Ramgoolam a été ranplase apre enn epizod Sir Kamal Ramgoolam par Ramgoolam fils, inn al rod li. Duval, Gaëtan Xavier, MSM, Saj, Pravin. MMM, zot ava gete kisannla, me de trwa non pe koumans sorti, me se le parti ki kree sa bann zafer la. Wi. Lafot se le parti, mem ou ti enn lider parmi enn parti, se parski ou'nn amenn dimoun avek ou, ou'nn tir isi, ou'nn laba, ou'nn rasanble, ou'nn dezasanble, ena dimoun inn vini, inn ale, be seki res otour de ou, dir, bon, be to mem kree tou, be nou donn twa lider. Se enn sort de patriarka. Wi, be li fonksionn koumsa, me eski se enn bonn soz pou enn pei kouma Moris an 2025? Mwa, mo pa krwar. Mwa, mo krwar ki bann parti politik, zot bizin evolie enn fason plis demokratik. Mo pa kone si ou rapel, Jean-Claude, kan mo'nn rant an politik an 2019, 19, wi, sete lakreasion de 100% Sitwayen, parski mo pa ti trouv mwa dan okenn sa bann parti mainstream. Mainstream, patriarkal, ek mem lider depi 50 bann ane. Mo pa trouv mwa ladan. Ok? Me ki nou ti fer? Nou ti fer enn primer. Alafin de laprimer, ti swazir kisannla pou vinn lider, e sete José Moore ki ti vinn lider. Li prezante kom Premie Minis an mars 2019. Prezante kom Premie Minis. Exactement. Sa se enn model. enn model ki nou trouve ki boukou pei demokratik servi. Ok? Kouma apel sa? Botswana ti gagn eleksion an novam 2024. Zot servi osi mem model, enn pei afrikin, akoz sa mo pran sa lexanp la. Parski li demokratik. Donk, bann parti politik morisien, se pa bann parti demokratik. Eski se enpe le model angle ki, bann Angle ki donn nou, kan nou get enpe Lafrans osi, li preske mem zafer depi enn dizenn dane, nou get enn Mélenchon, Marine Le Pen. Marine Le Pen, li enpe, kouma dir, Moris mem sa. Papa, tifi, e tou sa. Donk, ena enn stil ki bann parti politik, premierman, Wi, me si nou get Langleter, o nivo di leadership. Langleter, li sanze an permanans. Sa se enpe plis le kote anglofonn ki inn al ver Lezetazini, kot ena bann primer dan, kot bann liberal, bann demokrat, bann repiblikin, ke se swa o nivo di Sena, kouma gouverner, se enn lekours ki koumanse depi 4 an, avan vinn enpe et nomine pou et gouverner, apre lot lekours la koumanse. Non, li osi diferan, se ki Langleter, e Moris sipozeman kalke lor Langleter, me zis le parlman. Ok? La osi. Bref, se enn government by cabinet. Kot kabinet, kot parti met so premie minis deor, kan li pa dakor ek premie minis la. Right? Lakoz sa ki nou gagn diferan sanzman premie minis avan eleksion. Ok? Apre Cameron, lot, lot, et cetera, Johnson, Liz Truss, et cetera, et cetera. Donk, nou pa fonksionn ditou dan enn model demokratik, se bann parti familial. Me mo pa dakor avek ou, lor sa, zot pa servi, parski kan nou al sa bann reynion post-kongre, bann la vini, vini, bon, vwala, prezidan intel, wi, lider intel, tou lemonn la leve lame, la ou gete, tou dimoun li lev lame, demokratikman, se la. Se kot problem la vini, se ke le lendemain de l'élection, le prezidan, li pena swa, le prezidan de la Repiblik, li pena swa, li ena enn rezilta ki la komision elektoral la avoy li apre kalkil. Me sinon, avan lev lame, li fini fer brainwash. Hein? Avan fer lev lame, fer vote, li fini fer. Dan tou parti fer. Exactement. Fer. Dan tou parti, dan tou. Bon, seki mo pe dir, se ki Langleter, li pa fonksionn koumsa ditou. Pou mwa, nou bizin inspir nou lor seki popilasion swete. Sof si popilasion anvi gagn Paul Bérenger pandan le 50 prosenn zane kom lider di MMM, ou Navin Ramgoolam dan le 50 prosenn zane, e Pravind Jugnauth ek so dival, lot piti pou ranplas. Si popilasion anvi sa, mo pena problem. Zot ena enn, eskiz mwa, mo interonp ou. Zot ena enn baz de votan ki dat de zane 60. Bon, sa baz la pe ale, me de tanzantan, trouve renouvle. Sinon, si mo ti ekout ou, le 12 novam lane dernier, mo ti pe dir ou Linion Reform pe form gouvernman. Sa baz la, se vre, se bann baz ki swape, an fet, non? Zot swap ant rouz. Non, non, mo dir, bann rouz ena bann, wi, seki mo pe dir, sirtou rouz ena bann, ale, baz la, mo pe dir, die hard. Apre, ou ena bann swinging states, kouma ou apel, bann ki gete avan eleksion, kot pou pouse, e sa, nou kone sa. Wi, li koumsa. Nou pa kapav fer nanye, ok? Zot la depi lontan, zot ena enn striktir depi lontan, pe stake zot gagn 2000 dimoun, 3000 dimoun enn sel kout. Zistwar la, li koumsa. Sa se bann parti ki la depi lontan. Mo pena problem, li koumsa, se enn fe. Me eski manier ki bann politisien fer lesoz, kone ki zame mo'nn konsider mwa kouma politisien. Toultan mo'nn dir mwa enn sitwayin ki pe fer politik. Ok? Me bann politisien, mo pa krwar. Manier ki bann politisien fer, kouyonn lepep, get azordi ki pe arive. Pe kouyonn lepep non-stop. Ou pe konpran? Ale, ziska ena pe bizin vinn avoue tou, mo pa ti bizin dir sa. Ale, kan nou get le de lider, le PM e le DPM, se de politisien ki'nn fer karyer. Wi. Mo pa konn okenn travay ki Bérenger, sorry si mo pa kone, li ena enn formasion zournalistik, li kontan dir li, ek Dokter Navin Ramgoolam, li ti dokter, Cambridge, e souvan li dir li, e li vinn avoka. Me zame personn, dan bann komanter lor Facebook, zame li dir li ena pled enn kes. Ce sont des personnes ki viv dan politik. E Pravind Jugnauth. Nou koz enn trwaziem lider, se Pravind Jugnauth. Petet Rajesh Bhagwan enn tipe mwins, parski li ti dan la minisipalite de Beau Bassin Rose-Hill, kot li ete zordi. Zot fer li enn metie. Si ou anvi vinn politisien, bizin pran le metie. Bizin fer li vinn enn metie. Se sa ki ena sa ladorasion, Paul a di, Navin a di, Pravin a di. Nou lerwa, pa ki le. Non, mo pa koz lerwa. Donk, wi, pa ou, me kan ou get bann lapopilasion, sa baz ki ou dir la, entel nou lerwa. Navin, wi, Navin nou lerwa, wi, wi. Ou Pravin, mem zistwar. Kontigne koumsa, kouma pou dir zot. Me par rapor a sa kote karyeris la, mwa, mo kont sa zafer la konpletman. Mo kont sa, kifer? Kone, ena, mo oblize dir enpe kri-kri, hein. Ena dimoun ki dan parlman, ki zame inn travay dan zot lavi, kouma nou dir, ena ki nepli dan parlman, e ki zame inn travay reelman osi. E kot popilasion pe nouri zot. Nou pale li koumsa. Ok? Popilasion pe nouri zot depi, mo pa kone konbien bann ane. 45 bann ane, 35 bann ane. Konbien ena koumsa? Depi 76. Right? Dizon 82. Ena inn vinn apre, et cetera. Eski li bon? Eski lepep reflesi ki twa to travay, twa to travay, to pey to tax pou to nouri bann dimoun dan parlman? Ok. Eski li bon? Ki ti dan parlman? Ki ti dan parlman? Wi, ki ti dan parlman, ki dan parlman. Whatever. Pandan otan letan ki sa. Eski to lavi inn sanze korekteman? Eski to'nn les twa kouyone? Mo pa pe koz gouvernman aktiel, hein, mo pe koz dan lansam, tou seki inn pase, model politik. Kestion, se par rapor a bann karyeris. Karyeris, wi. Bann seki inn fer karyer. Non, mwa, mo totalman kont sa zafer la. Lakoz sa ki mo ti dir, depi 2019, sou 100% sitwayin, ki nou parlman bizin vinn enn full-time parliament. Parski alokasion, saler, apel li kouma mo anvi apel li, mo pa'nn tro swiv sa lane la, me sipoze li lao 150 000 pou enn depite. Saler plis alokasion, ok? Wi. 150 000 roupi par mwa pou ou sieze dan parlman enn mwayenn 35 zour. Wi. Inn ariv 36, sa. 36, nou arive la. Donk, vwala, ok? Me, ena enn problem. Tandi ki lepep la, li bizin travay so 25 zour minimum par mwa pou li gagn so minimum, si pa 20 000. Eski li normal? Pou mwa, li pa normal. Mo redir mem zistwar ki mo'nn dir toultan. Langleter, Lafrans, Lamerik, zot travay an mwayenn 140, 150 zour par an dan parlman. Ale, dizon nou fer parlman mardi, vandredi, ki enpe soz kouran, sof kan ena bidze, la se enn seri diskour toulezour pe ferme. Sa ane si nou ferm enpe boner, 19 er, close. Me bizin ena bann proze de lwa osi. Ki pou al diskite, pou al poz kestion. Parlman, li dir zis dan mardi ki poz kestion, se sof le lider de lopozision dan enn seans dit normal, setadir ki pa pou ena appropriation bill, ki pou diskit finans, pou ena ta kestion, pena drwa poz kestion. Me kan ou travay, kan le parlman pe ouver pli boukou zour par semenn, pli boukou zour par mwa, par lane, me ou gagn plis letan pou vot bann lalwa, pou diskit bann lalwa, pou debat bann lalwa. Pardon? Bizin ena bann lalwa la. Bizin ena. Zisteman, ou gagn pli boukou letan pou prezante. Enn an inn pase, appointment, sipa komite konstitisionel, pankor fer, pankor gagn letan. Freedom of Information Act, pankor gagn letan. PACE, ok, lalwa deza ena, pe bizin retravay, lot, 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 et cetera. Trale lalwa ki nou mete pou fer, ok? Ti dir pou ranplas FCC, non? National Crime Agency. Mwa, mo ena plis linpresion konsolid li atraver de amannman. Dan program, inn ekrir pou aboli FCC. Right? Ranplase par enn lot. Mo pena problem avek sa. Me fer li rapidman, travay plis. Travay plis. Se sa ki inportan. E se koumsa ki bann lezot pei travay. Mwa, mo'nn gagn lokazion dan lezane 2017, zwenn le speaker du Ghana. Ok? Li explik mwa ki dan Ghana, zot parlman siez 4 zour par semenn. E ki bann zour la spesifik. Ena zour zis lalwa. Ena zour zis kestion. Pa sa zistwar kot pena sifizaman letan pou poz kestion la. Savedir, se ki zot gagn lokazion vinn debat bann size ki konsern zot pli souvan, pli lontan. Si pe koz enn lalwa zordi lor lasante ek lor ledikasion, se pa forseman tou dimoun bizin vini. Se sa ki mo pe rod dir. Zis ki konserne, bann depite, bann minis ki konserne direkteman avek tel lalwa, li bizin prezan li. Me, par exanp, selwi ki pe okip spor ou pe okip enn lot zistwar, li pa konserne direkteman. Kan vote, wi, me kan pe debat, pa forseman li bizin prezan. Savedir ki kan parlman pe ouver kat fwa par semenn, ou sa sink zour, kouma li ete Langleter, et cetera, be, kan to directly concerned, ki to al dan parlman. Minis la, li kontigne fer so travay dan so biro, si li pa direkteman konserne se zour la. Kan nou kone le model morisien pou enn, Model morisien bizin evolie, nou arkaik, nou. Ki li arkaik, me li koumsa. Setadir, lindi, ena travay dan biro, tanto, ena komite parlmanter, mardi, se parlman ziska 7 er, 8 er, 9 er, 10 er, lelandime, CAB, apre, lazourne di zedi, minis la, li pe fer kat fonksion, pe koupe, pe ouver, pe inogire. Parfwa, li al lor radio, vandredi, ena konsey de minis, samdi, dimans, li dan so sirkonskripsion, ena batem, ena premie kominion, ena lanterman, ena tout enn aktivite sosial ki, si ou ti depite, ou pa dir kot tousala sorti, sa. Se pa, mo dir, linpresion ki enn depite, li ne li, li travay zis le kote vizib travay, touzour, zis dan mardi, dan parlman, kan ena seans parlmanter. Me ena tout enn lekonomi deryer sa. Wi, be, li koumsa isi. Eski li bizin res koumsa? Ok? Ou li bizin evolie? Mwa, mo davi ki li bizin evolie. Parski Evolie dan kel sans? Non, sa, kan ou met enn dimoun pou dan parlman, pou li vot bann, ou kone, Ozetazini, House of Representatives, zot pa dan lexekitif. Zot dan lezislatif. Zot dan lezislatif. Right? Zot fer zis lalwa. Dakor la? Lexekitif, li enn lot zafer. Pena sa risk, ou ena li tre pe, risk de, entre guillemets, koripsion par rapor a donn travay. E fer mwa gagn travay, fer mo piti gagn travay, fer lot, lot, et cetera. Li separe konpletman. Mwa, mo pou ki nou sistem bizin evolie. De tout fason, zot ti dir pou ena enn komite pou revwar lakonstitision e le sesi e le sela, ok? Ki pou ena, ki pa pou ena ladan. Nou koz sa taler la. Ok, ale, nou koz sa taler. Me mwa, mo pou ki nou sistem bizin evolie, evolie enn fason, entre guillemets, drastik. Li bizin drastik pou gagn sanzman radikal. Sinon, nou pou al tro tipa tipa, e azordizour, nou pa kapav al tipa tipa dan ninport ki sekter. Kan ena bann dirizan ki ena 60, 75 plus, ena bann lot dirizan administratif ki plis ki 75. Zot ena zot vites. Apre, ou ena enn Moris ki sanble ki personn nepli satisfe. Ou al vit, pa satisfe, sindika pa satisfe, ou al dousman, popilasion pa satisfe, sindika osi pa satisfe. Donk, ena boukou de paramet tre morisien ki anpes ki nou kapav al vit. Donk, Morisien, li insatisfe. Wi, depi landime eleksion, ou vini kone mwatie vot sa, se pa ki zafer. Nou bizin fer seki nou panse ki bon pou pei. Pa pou nou bann dio, ok? Pou pei, si mo get, ale, mo pran lexanp de lekonomi. Kone, mo pa'nn swiv ditou ki sa gouvernman la inn fer depi desam ziska zin. Mo'nn swiv, mo'nn koumans swiv apartir bidze. Ok? Mo donn ou mo lopinion lor la. Ok, lor bidze? Lor laswit. Laswit, ok. Pa lor bidze, lor laswit. Parski bidze, se enn, bon, pa bliye, ti ena enn program de gouvernman ki ti prezante o parlman an zanvie. Nou vinn lor la. Ok? Apre, ou gagn laprezantasion di bidze. Ale. Ki ena ladan, ki pa'nn ena, ki zafer ki, par exanp, pansion, ki pa ti dan nilpar, ki vinn ladan. Mo pa pe rant ladan, mwa. Mwa, mo pe get zis lavenir. Mo kapav donn ou enn garanti. Enn sel garanti. Ariv 2029, met paryaz si ou le, hein. 2029, lekonomi pou, mo pa pou dir pou pir, me pa pou ena bel zafer ki pou fer. Ale, pa pou ena bel zafer pou kre bann nouvo lanplwa pou bann zenn ki pou permet sa pei la avanse, avanse an leapfrogging, mo pe dir, hein. Parski azordi, si nou get bien, plizier pei afrikin inn ratrap nou, vwar inn depas nou. Le Rwanda, o nivo di servis, ok, servis E mo pa trouv ki an 2029, par rapor a bann mezir ki inn pran dan sa bidze la, pou amenn enn kontinite de bann aksion ki pou fer aster la, hein, mo pa trouv li. Donk, ou pa anvi koz premie bidze? Mo pa anvi koz lor? Lor premie bidze de l'Alliance du Changement. Non, mo pa dir mo pa anvi koze. Non, me ou pa, ale. Ou pa anvi, me mo fer ou koz lor premie bidze la. General impression, hein. Avan, ena boukou detay nou pou rantre, mo kone pou koz sa bann detay la. E apre enn diskour program, enn kanpagn elektoral ki koumanse mwa d'Albert, pa kone, mo krwar omwa dout, out par la, e ki termine, kouma li termine, enn nouvo gouvernman. Le premie bidze, li ti bizin kalke inpe lor diskour program. Eski le Morisien na pa fer enn amalgam ant le diskour program lu par le président de la République, my government, et ce que le Premier ministre inn prezante an tan ke gran arzantie? Ki ou linpresion lor la? Ou kone, sou gouvernman Pravind Jugnauth, bann bidze apartir 2016, 2017, trwaziem, 2018, 2019, ou gagn bann zoli tit, bann zoli fraz ki ronronn, ki fer zorey gagn bon. Ok? E nou finn kontigne dan sa model la. Me dan larealite, se bann fraz drom vid, parski napa ariv nanye. Rapel, ti pou ena Twin Tower, ti pou ena tou kalite zistwar, tou bidze ou trouv blockchain, ou trouv bann mo, hein, for the people, et cetera. Apre, napa. Mo'nn trouv pa otan ke sa, mo'nn trouv inpe sa bann zafer la ladan, me selman mo linpresion se ki zot pa'nn reflesi ki manier pou fer avan zot ekrir sa. Donk, zot ekrir bann mezir, mo lopinion, hein, mo kapav dan lerer, me mo kone mo pa dan lerer. Zot ekrir bann zafer ki nou pou fer, me zot pa ankor travay ki manier pou fer li. Mo krwar ou konn mwa sifizaman, avan mo ekrir enn zafer, mo kone ki manier mo pou fer pou ariv sa. Ok, ou rapel kan mo ti ekrir lor lekonomi di kanabis? Mo'nn detay li, mo'nn explik li. Ou mem inn poz mwa 10 000 kestion lor diferan mezir e program. Kan mo, taler la, mo pe koz transformasion gouvernman, mo'nn explik ou. Pa dan detay, me mo ena li an tet, mo kone exakteman ki bizin fer. Mo dir ou enn zafer ki mo pa gagn lokazion dir. Anmemtan, mo pe reponn ou kestion. Dan nou program de Linion Moris, enn parmi dot ki'nn travay, mo ena osi enn timeline. Pa'nn gagn lokazion, ok? Me mo kapav dir ou an gro, e ou konn mwa sifizaman par rapor a lalit kont lakoripsion e tou seki apel kokin larzan piblik. Nou ti ena enn zafer ki apel POPA, Public Officials Protection Act, ok, ki protez fonksioner odela 2 an, plis ki 2 an apre lefe. Ok? Mo'nn dir sa plizier fwa, bizin aboli. Shakeel Mohamed inn dir sa plizier fwa, bizin aboli. Dot inn dir sa, bizin aboli. E pou nou, se enn detay sa. Enn lalwa ki bizin bout deor, dan enn semenn, fer li. Mo dir ou seki ena dan mo laptop, sa appointment committee ki nou, nou ti dir pou fer, se dan le 15 zour. Ki fer dan le 15 zour? Nou ti dir kat a sink dimoun dan le gouvernman ki pou appoint kat a sink dimoun, lopozision appoint kat a sink dimoun, e kat sink dimoun dan lasosiete sivil. Eski li konplike, dan lespas enn semenn, de semenn, trouv sink dimoun? 15 dimoun. Non, sink dimoun par group. Ou konpran? Sosiete sivil, li konplike sa, be, ale, met misie Delestrac ladan, met misie Casamotim ladan, met misie Marshall ladan. Mem ladan la. Mwa mem pa'nn gete ki kot sorti. Mo pe koz bann dimoun, ki bann dimoun respekte, entre guillemets. Me sa pou dir, be, ok, bann kamarad pou la, Delestrac, Casamotim. Mwa mem pa'nn get sa, mwa. Mwa mem pa'nn get sa. Mo dir, eski dimoun respekte? Me li konplike pou trouv sink dimoun kote gouvernman e kote, me lespas dan 15 zour, sa appointment committee la kapav kree. Pena bel bel, pena lalwa pou sanze pou sa. Pena lalwa pou sanze. Bizin kre lalwa. Pena lalwa pou ki kre sa komite la. Dakor ki Premie Minis ki appoint, non? Ale, ki konplike ladan kan sa 15 dimoun la, dizon, ok? Inn asize, zot ena zot lalis post. Post, ena enn sit web kot bann dimoun apply direkteman pou MBC, apply direkteman pou, sipa, lapolis, FCC, whatever, lot, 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 ok? Met bann kriter ki bizin, bann rules ki bizin, ba, otomatikman, software la dir ou sa, be, ok, sa la, li pena, pa'nn gagn tel pwintaz, lot, lot. Pwintaz. Me ki konplike ladan pou direkter MBC, sa komite la, li dir ou, ayla, mo donn ou trwa. Nimero 1, tel non, nimero 2, tel non, nimero 3, tel non. E la, Premie Minis ek so lekip, nek swazir enn dan sa trwa la. Ki konplike ladan? Non, me sa, se pou enn gran pos. Li vinn dan enn model transparans, sa ki mo pe dir. E li fezab dan within a month. Premie mwa, ou kapav, premie 15 zour, fini fer komite, komite koumans donn bann non apartir enn mwa. Li ena, ou ena bann diferan kiksoz ki konsern lalit kont lakoripsion. Freedom of Information Act, pou ki, enn, ou kapav konn lepase rapidman, me ou konn osi leprezan rapidman. Pa kan inn ariv 2028, 2029, lerla ou kapav konn pou apre. Ale, nou... Enn zafer inportan ki mo pou dir lor Freedom of Information Act, parski nou, nou ekrir lalwa la, kouma ou kone. Ok? Pa konplike ki SLO nek go through, seki ena ti erer, li korize, me li vinn rapidman dan le premie, nou apel li 2 mwa. Se pa konplike. Me ena enn zafer ladan. Pou rapel lapopilasion, bann dimoun ki pe swiv nou. Nou, nou ti dir, sak roupi accountable. Ok? Le Premie Minis aktiel, li ti dir lor enn radio, sak sou larzan piblik pou vinn accountable. Anou atann, nou gete. Li bien dir pou. Li bien dir, li dir pou. Wi, pou accountable, me kan? Pa ankor P. Pa ankor P. Ok? Le gro fe markan de sa bidze la. Le gran fe markan? Wi, le fe markan. Wi. Markan e mankan. Ah, ok. Mankan dan lapoz dimoun, se la, anfin le gouvernman, mo pou dir anfin, le gouvernman inn deside pou bouz lapansion BRP, elizibilite de 60 a 60. E ti pe vini sa, hein. Depi 95, he was on the, e sa, inn tir li, inn tir li, e si Enn fason inilateral. Sa a ete inilateral parski ou osi ou konserne. Antan ki fitir. Mo premie konserne, inn kokin enn an mo pansion. Mo dir li koumsa. Li pa bon manier ki fer li. Li pa bon manier ki fer li. Parski ou pa kapav met kalson, apre ou met mayo. E la dimoun fer li, se mwa, se alamod, Zis Superman ki fer sa. Ok, mo exprim mwa. Dabor, ou bizin fer enn konsiltasion zeneral sur les grandes réformes de la pension. An 2022, kan momem mo ti prezant sou LPM nou bidze alternatif, ti ena li ladan. Ok, nou ti apel sa enn NPF 2.0. Right. Dabor, ou vinn avek enn konsiltasion, ou vinn avek bann reform zeneral, lor 15 pwin, lor whatever pwin, et cetera. E enn bann pwin ladan, se bouz laz. Lor ki kriter? Eski apartir petet, kouma apel sa, serten nonb dane de servis, bann dimoun ki dan bann metie pli difisil, bann dimoun ki pe gagn mwins ki 50 000, mo pa kone, ok? Li enn pwin parmi dot. Me ou pa kapav inilateralman reye, ok, sorti 60, gradielman al 65, whatever, san ki ou ena enn plan de reform. Aster la, pe al fer plan de reform. Lakoz sa ki mo'nn dir ou, nou met kalson, apre nou met mayo. Me mo'nn gagn lokazion swiv e partisip dan la konferans de pres de komision de lexper, ki ou panse? Linn explik, Mo pa'nn gagn lokazion, mo pa'nn gagn lokazion swiv. Mo invit twa get sa lor Maurice Info. Donk, lakomision pou soumet so rapor disi enn an, enn an edmi. Sa va kadre avek le phasing out de la CSG. Mo'nn point it out. Apre, se le gouvernman ki va deside. Sa, se lakomision dexper. Mintnan, dan lopozision, Pravind Jugnauth inn reponn li, li dir ki li pou remet pansion, li, non? Li dir kan li vinn, si li vinn o pouvwar 2029, li pou remet pansion 60 an. Li pou remet 60 an. E ou ansien frer de konba, e Roshi Bhadain osi, inn dir li, kouma pe vini, pe tire sa 60 an, pa kapav fer dimoun mizer, kokin 1 milion roupi lor 5 an. Donk, ena vreman enn clash, sindika pe al dan enn kote, mo trouve, mo dir, zis komision dexper la ki pou al dan sa kote la, alor ki ena bann boukou de kestion pe arive, pe poze, pe dir, kot larzan NPF finn ale, ki'nn fer ar sa, inn donn bann sif, inn koz de miliar, mo krwar Misie Prayag inn koz 160, 162 miliar, me ena bann dimoun ki pey tou zot pansion avek zot kontribision NPF, NSF, ki zot fer dan, depi mo krwar lalwa la inn inn vote an 1976 ou 77, par la. Ou kone, get ki pe pase Lafrans la. Zot, ok, zot bizin zel, parski zot pe koz pansion. Zot bizin zel lareform de retret. Mwa, se seki... Sansib, se enn size sansib. Sansib. Donk, me dan Moris, nou trair, nou kokin popilasion. Nou pa kapav fer enn zafer parey parski pa'nn mandat sa gouvernman la pou bouz laz pansion. Zame zot inn dir li. Ok? Inn vot zot pou zot ogmant pansion, si mo pa tronpe, zot inn dir ziska 21 500. Si mo memwar pa fer mwa defo. Ti pou al Rodrig, tou bann dimoun ti pou gagn... Wi, ti pou al Rodrig, lot, lot. Bref, bann zistwar farfeli. Me seki mo pe rod dir ladan, se inn koz manti ek popilasion, inn trair lapopilasion, ok? Parski pa'nn vote pou sa. Lakoz sa ki mo ena plis respe, entre guillemets, pou seki gouvernman franse pe fer, zot prefer zel li, gagn zot eleksion prezidansiel an 2027, lerla lot la, la va gete ki li pou fer. Parski li tro sansib. Li... Sa kote de minis osi, de premie minis, inn... Enn deryer lot. Wi, bien sir. Bien sir. Me demokrasi ena enn pri, non? Demokrasi ena enn pri. Me lademokrasi de Saint-Lucie. Nou trouve, mo ansien kamarad Bruno Lorette, atraver Ansam Sitwayin, Platform Pa Tous Nou Pansion, e, wi, Ansam Sitwayin, Platform, nou trouve bann kamarad sindikalis, pa lwin la, CTSP. E kan nou get la, le nomb de personn ki vini, 2000, ale, 2000, 2500 personn, ale. Pran zot sif ki zot anvi done. Me kan get bann partisipan, mo ena foto, se bann dimoun ki ena lao 65 an, ki fini tou zot pansion, zot well off. Bann zenn ki ena 55 an, pa trouv de senn asiz ladan, pou dir, be, mo pansion dan 1 an, dan 2 an pe arive, bizin montre nou lafors. Donk, ena enn volonte sindikal, me pa swivi par lapopilasion. Wi, lapopilasion la, li koumsa, konbien manifestasion zot fer? Mo mem mo ti fer enn manifestasion, si mo pa tronpe, an 2023, mars, kont lamafia, lamafia Jugnauth, avek mo kamarad Raouf e bann lezot kamarad. Ok, wi, popilasion pa vini, zot swiv plis lor Facebook ki otre soz. Ok, me ok, pou eleksion, nou trouve zot vinn ek zot plim, sa kout la, pou met lakrwa kot bizin, e met sa mafia la deor. Right. Wi, be, popilasion la, li koumsa, kouma la ogmante dan boukou pei, hein. Ki fer? Parski mo tann sertin dimoun koze, zenerasion Z, lot, lot, et cetera. Gen Z. Gen Z, Gen Z. Moris, nou pa pou ena sa. Parski nou bann zenn, zot dan bien. Nou le nou pa le, zot dan bien. Dan bann pei kot ena sa bann soulevman la, ke se swa Madagaskar, Nepal, Perou e ot, be, bann piti la, laba, zot pena bann basic needs. Bann pei pov. Tandi ki bann Morisien, zot plizoumwin dan bien. Zot al lekol a gratwi, ok, kan zot gagn 18 an, zot gagn 20 000 roupi. Wi, be, papa, mama pou soutire, et cetera. Ok, li koumsa, hein, mo pena issue ek sa. Ou enn papa soutire ou non? Papa, mama soutire, mo demann ou, ou enn papa soutire? Mo ti. Ou ti. Parski mo garson, li gran azordi, li gagn so lavi, li travay, li, bref, ok? Donk, wi, mo ti soutire mo piti, be, an plis, avek enn sel piti. Donk, lazenerasion Gen Z, par la fason de fer di gouvernman Pravind Jugnauth 2, hein, nou pe dir an 2019, avek bann alokasion fer zanfan, 20 000 roupi, YEP ti la depi, nou dizon YEP ti la depi lontan. Sa inn fer ki bann la pa pou bouze. Non, pa zis sa. De per ki zot perdi sa bann lavantaz la. Non, non, lasosiete morisienn, kouma Misie Soubron inn dir resaman, ena zis, li inn dir, mo krwar, 100 000 dimoun ki dan lapovrete. Ok. Selon les chiffres de l'ONU, hein. Voilà. E lor enn popilasion de 1,2, 1,2, 1,3. 1,2, 1,2, nou ariv 1,2 la. Donk, entre guillemets, li mem pa 10 %. Ou konpran? Tandi ki dan sa bann pei la, sa poursantaz li boukou pli elve. Donk, lakoz sa ki mo pe dir dan Moris pa pou ena sa. Seki kapav arive, si ena enn zafer mazer, get enn Wakashio. Li diferan. Enn santiman morisien, patriotik. Sa mem. Right? Donk, li emosionel. Me pou linstan, non, mo pa trouve, mo pa krwar li bon si ena se zanr de soz a Moris. Ok, li pa bon pou ki nou, Moris, li klase dan enn pei, antan ki enn sant finansie e tou leres, bizin investiser. Me tou souvan, mo pa trouv bel, bel zafer ki pou vinn fer bann investiser, ki pou kre de lanplwa. Donk, because high value jobs, hein? Nou koz la, donk, taler la, nou rant inpe dan dosie, sa semenn si la, ena enn bato 400 kilo, Marcos, tou, lapolis a fer le travay qu'elle doit faire, ena bann dimoun pe poz kestion, mo esey rant dan latet de Bruno Lorette, mo kamarad, parski isi mem la, konbien fwa nou koz Wakasio, poz lakestion, eski Wakasio ti ena ladrog ladan, kan nou get sa kantite la. Non, Bruno, li, inn dir sa. Inn dir sa, me kan ou get sa kantite ki gagne dimans dan lepor la, wi. Me eski sa bato, eski le konba de ladrog, eski sa bato la ti pe, pa ti pe vinn Moris, sa? Non, pa ti pe vinn isi, li ti pe monte, li ale. Ti pe al ver Singapour, si mo pa tronpe, non? Singapour. Singapour, kot lalwa inpe pli dir. Wi, be laba, right? E parfwa, bizin poz lakestion, eski pa bizin se zanr de soz? Parski premie problem pei, se ladrog. Ok? E eski si sa marsandiz la pa ti pe vinn Moris? Kot li ti pe ale? Li ti pe al parti laba, right? Ok, zot aret sa, me li pa ti konsern Moris. Li pa ti konsern bann Morisien, dapre seki mo pe konpran, non? Li pa sipoze vinn isi. Amwin ki ti ena enn kikenn dan Moris. Non, me petet efektivman, ti pas dan le free zone. Dan lamer, pa kone. Les eaux territoriales de Maurice, se 12 000 notik, pas pre, pre. Mo pa kone, ena enn kominikasion wifi, koz inpe avek lafami. Non, mo pa kone. Sa se lapolis, nek ladsou ki bizin fer zot lanket e rann piblik. Me dapre seki mwa mo kone, zot pena lemwayin pou kapav fer li. Me kan ou get par avion la, ena Sidafrikin, Nizerien, apre, pa bliye, ena enn lot la, Malgas, Al Capone inn vinn Moris. Wi, Al Capone inn vinn Moris, li a Moris, e aparaman se enn touris san viza. Kan ou get tou sa ladrog ki pe rantre Moris la, eski se pou lakonsomasion lokal oubien enn lot biznes ki par la? Parski sa kantite la, si mo diviz sa par lapopilasion, li bizin pe snif 1 kilo par an. E 1 kilo ladrog, li defons ou konpletman. Moris pa pou kapav evolie si nou dan sa kantite ladrog la. Nou'nn vinn enn hub dan tou seki move. Ki depi lontan sa, hein, mo pe koz depi ansien gouvernman ki, ok? Nou kone ziska ler traktopel ki'nn arive. Kokainn mem pe koze, non? E sa gouvernman la pa bizin met sa piblik. Pa bizin pou verifie, me selman ena bann ramifikasion internasional, pa pe gagn bann ransegnman selon bann, se larepons de Pravind Jugnauth a enn kestion parlimanter. Non, me sa gouvernman aktiel la, me li pe fer parey. Pe fer parey. Wi, me si li pena zouti pou fer lanket. Ankor, off record, mo dir ou enn de zafer. Si pena zouti pou fer lanket rapidman, be nou pou res louk dan trou. Parski lanket, ena boukou lanket ki popilasion pe atann. Popilasion pe atann, kan mo koz ek dimoun, nou pe atann ki sa bann ansien ki ti o pouvwar la, ki'nn fote, zot bizin tase zot bez andan, rekiper larzan ki'nn kokin, retourn sa dan lakes piblik, consolidated fund. Me sa se lespwar de lapopilasion. Me lalwa pa permet li sa. Lalwa tre, tre difisil. Non, avan nou vinn lalwa, nou bizin ena bann zouti pou fer sa, ok? E mo kone FCC pena li, mo kone lapolis pena li, parski mo mem mo'nn prezant zot bann zouti teknolozik ki permet fer se zanr de soz. E nou poz nou lakestion, kifer bann pei ki avanse an matier de teknolozi, ena bien mwin de trafik de drog. Ok? Bon, si mwa, mo'nn fer korelasion ant diferan pei, avek zot nivo davansman dan lateknolozi, Moris enn pei aryere, hein, dan lateknolozi. Mwa, mo dir li, nou ankor aryere. Bon, de lapar d'enn ansien prezidan di MITIA, ase etonan, hein? Wi, de lapar d'enn ansien prezidan MITIA, mo dir ki Moris, nou ankor aryere. Ok? Be, li koumsa, enn mesaz pou kamarad Avinash Ramtohul. Li kone li. Si nou aryere, be, nou bizin get li enn fason pozitif. Si nou aryere, be, nou bizin kone kot priorite pou met zefor la. Me zefor la pou kisannla? Pa pou fonksioner, pa pou minis, pou popilasion. Wi, kan lapopilasion de, Me mo trouv ena bann zafer tre bien. Par exanp, Non, mo vinn lor la. Minis Subron ena enn proze lor e-social security. Ok? E-health pe bouze. Pe bouze. Se tre bien. Me kan mo koz lanket, la, lanket, sa bouz pa. Sa, zot aryere net. Non, me kan E mo pa sir zot anvi sanze. So dan aryeraz. Ale, nou met ladrog ek lakoripsion ansam, kan tou sa bale, loto nef, rato, bato, motosiklet, kan gagn bann gran sef de ladrog, nou trouv preske tou lekip SST ki vini, lansien gouverner de la Banque de Maurice, lansien premie minis inn vini pou enn valiz, enn valiz ki pe balade, lapopilasion pe dir, ok, korek, me gagn ka sa, mo pa krwar pou resi gagn li. Donk, dan 4 an, an 2029, be, lapopilasion bizin reflesi lor la. Parski de tou tan, zame inn ramas kaziman personn. Ok? Se enn fe politik osi, sa, lansien gouvernman pa pou atak lor, se lami de demin, le partener de dan 10 an, sa la. La, nou pe koz larzan piblik. Nou pe koz larzan piblik, nou pe koz ladrog ki pe fini bann fami, ki pe touy bann fami, ki pe detrir bann fami. La pena politik ladan. Bizin trape boug andan. Sezi. Me selman, tou zafer tro politik dan sa pei la. Ok, mwa, mo donn mo lopinion personel, pou ariv 2029, pa pou fini, pa pou resi fer lanket, lanket pa pou ankor fini mem, ziska finalman bizin set aside. Ok? Ki li so pakenn blister avek tou sa bann loyo ki'nn sorti, et cetera la. Nou tande Dubai Expo, et cetera, et cetera. Me si sa bann institision ki sipoze fer lanket, zot pa ekipe, e seki mo kapav dir ou, sertenn done li perdi apre enn letan. Done banker, li perdi apre 7 an dapre lalwa, FIU Act, Banking Act, ok? Done telekom, li osi perdi. Ena dot done ki mo pa tro anvi koze, me ki perdi avek letan. Backup sa, hein, backup, li kraze. Me nou kapav met, pou le gouvernman, piblikasion de sertenn rapor, nou pe koz bann komision danket. Komision danket pou dialize, koze, koze, koze dan Port-Louis. Nou pibliye. Se bien. Rapor Jet Prime. Wi. Inn pibliye. Rapor Wakashio. Inn pibliye enn gro, enn gro. Il y a une certaine volonté de mettre en avant quelque chose. Lapopilasion ena. La, nou tann dir pou pe reouver lafer Kistnen, me selman pou bizin ena enn amannman dan parlman ki pou permet le komiser de polis anplway bann foreign, bann anketer etranze pou rantre. Wi. Me bann la pa pou ena power of arrest, pa pou kapav dir, sa se enn... Mo pena problem pou sa, gagn koudme, pa enn problem sa. Lalwa morisien anpese. Se lakolaborasion lontan FBI, me nou pou fer bann anketer vini. Wi, pena problem. Fer modifikasion lalwa ki bizin, me fer rezilta. Sa mem, gagn rezilta, se sa ki nou vle, non? Ok? Mo donn ou, ale, mo dir ou enn ti zafer. Lor Kistnen, savedir nou ti ariv le 16, le 18 oktob 2020, savedir li fer 5 an ek enn mwa. Kelke semenn, wi. Wi, 5 an ek enn mwa, roughly, 3 semenn. Azordi, sertenn done sateliter ki ti pou kapav permet nou kone dan tel fer, tel zour, tel ler, kisannla ti laba, inn fini disparet, parski so backup inn fini. Ok? Donk, ena kiksoz ki kan nou tarde, li perdi. Li perdi. Right? Biento, kan sa, 2021, biento, dan kelke mwa, nou pe perdi sertenn done si nou anvi fer lanket lor Dubai Expo 2021, kan bann ansien minis ti pe ale enn dapre lot. Si nou anvi fer lanket, e si nou anvi gagn rezilta, nou pe perdi li biento. Donk, linportan se rezilta. Se pa gagn enn trale loyo ki rantre sorti sot lor kosion. Ok, bien bon, popilasion gagn sa, wi, korek. Me rezilta la ki inportan. Kondanasion, pe dir mwa la. kondanasion ek sezi. Ok? Ou kapav sezi kan inn kondane. Enn bann komiser lor enn radio resaman, il y a quelques semaines, li ti dir ena pe fer lanket lor 67 miliar de roupi. Ok? FCC pe fer lanket lor 67 miliar de roupi. Ti dir osi ki'nn sezi 750 milion de valer de vwatir, lakaz, pa kone, whatever, 750 milion. Inn sezi, bien bon, popilasion kontan. Me inn sezi. Fode zot kondane pou ki sa 750 milion la rant dan lakes. Mwa, seki mo per, se sa bann kondanasion la. Savedir, bizin gagn prev, rule of evidence, al lakour, DPP, et cetera, et cetera. Donk, sezi la, aster la, li vinn dan lakes parski inn kokin. Ok? Mo vreman per ki lespwar de lapopilasion ki kondann bann seki inn kokin dan lepase ek sezi bann seki zot inn kokin, larzan ou ot, e zot kondanasion, mo bien per ki sa pa pou arive. Ou si li arive, pou bann, as per law. Pou bann dio. Ok? Donk, parski bann latet pli inportan, bann pa kont zot seriezman. Enn bann lezot. E pourtan, mo rezerve enn dernie pwin lor la, ena boukou kiksoz ki existe ki permet fer e ed bann anketer. Me dan Moris, nou pena li. Ou nou ena li, bann la pa interese. Ou zot pa interese, parski, kouma ou dir oumem, ben, politik, parfwa, li vinn inpe tro. Parce que l'ennemi d'aujourd'hui, c'est le partenaire de demain. Ça a toujours été le cas à Maurice depuis 67, même avant. Ou kone kifer, ou konpran kifer, manier ki nou fer politik, manier ki bann politisien, nou koumans lor la, demokrasi an politik, bann parti, et cetera, ki mo totalman kont sa zistwar la. Zot tou vinn tranp isi fer deal. Wi. Enn bann difikilte ki le gouvernman inn gagne, se bann nominasion. Notaman Air Mauritius, AHL, pa de rien, avek tou leres dimoun, mem, nou koumanse avek NEF, malgre ki Rezistans Alternativ, si bon, ti anvi fer dan latransparans, ou trouve ki parfwa latransparans bles. Apre, nou gagn Air Mauritius, biz, biz, DPM, PM. Bank of Mauritius, tou seki inn arive, ki inn obliz le Premie Minis demann o gouverner de partir avek enn paktol de plizier milion. Plis ki 5 milion. Zot, dan zot program, ki zot ti pe propoze pou bann nominasion, tou sa? Bon, ti ena enn appointment committee, me di zour o landime, ou pa pou gagn tan met sa lalwa la, bizin tir sa misie la, bizin enn polisi, ena bann polisi bizin fer sur le va-vite. Ena bann polisi, se pa ou al met enn chairman dan CEB, li kapav pran trwa mwa, ou gagn tan met enn committee of appointment. Mo reponn enn parti taler la, me mo pa davi ki bizin sanz bel lalwa pou sa, mo explik mwa, ok? Mo redir, kouma mo dir taler la, si gouvernman donn sink non, lopozision donn sink non, pran sink non de lasosiete sivil, mem si li bann ex-MMM me ki konpetan, ki respekte, ben, zot koumans travay dan 15 zour apre enn eleksion. Eski se enn select committee? Eski se... Mo terminn lor la, hein? Donk, zot koumans travay. MBC, bann lot, bann diferan pos ki bizin CEB, lot, lot, se pa bizin fer. Advertise o nivo web, ena nanye konplike, enn zenes kapav bat sa dan lespas 5 zour, ok? Kot online, dimoun avoy zot aplikasion. Savedir, si ou ena 82 bann ane, ou pa konn servi internet, pa avoye pa. Ok? Ah wi, right? Apartir la, zot koumans fer zot seleksion lor papie ek interview. Ki ena konplike, met osi sa live, pa enn problem. Kan nou get bann, sa bann nominasion. Non, terminn ziska dan bout. Ou donn trwa non Premie Minis, nimero 1, nimero 2, nimero 3. Li konsilte, li konsilte lider. Konsilte seki ena pou konsilte, me pena nanye konplike ladan. Pena nanye konplike. Se koumsa ki nou, nou ti travay li. Savedir, li vinn efisian rapidman. Kan nou tou sa bann, ale, dizon, nou poz MBC, Alain Gordon-Gentil, se enn dimoun ki di zour o landime kit so travay. Li ti direkter dan enn mezon dedision, li dan MBC mem. Li ti enn emision radio, li arete. Sheik Toucab, li ti ayer, li vinn pran lavion, li vinn Moris, se bizin enn kestion de disponibilite, ki pou pa dir misie la, bon, ou kone, mo bizin enn prezidan dan Labank de Moris toutswit, Parski dan lalwa, mo krwar ver shall be, setadir pena tranzision, pena pa atann enn semenn, bizin ena. Me li ena bann kriter dan sa, bann kestion ki poze. Dan sa, wi. Mem Rama Sithanen, li kit so pos dan, li ti ete di zour o landime pou vinn, bizin bann dimoun ki disponib. Si ou donn enn zenn, li bizin pran trwa, li bizin gagn enn preavi, 3 mwa, li pou gagn presion. Si kriter la, se ou bizin rantre dan enn mwa, ok? E dimoun la, kan li pe reponn dan so interview online, li dir, minimum, mo bizin 3 mwa, e li pa pou seleksione, ki mo pou dir ou? Li sa, si sa, me li kapav manti sa, li kapav dir, ah, wi, mo pe sa, pe dir, be, korek, sa patron pou korek. Apre, kan li bizin pas dan le, Bien sir. Non, seki mo pe dir, sa, se pa sa le pli inportan. Le pli inportan, se ki ena bann nominasion dan tou bann landrwa ki bizin. Si mo pa tronpe, ziska zordi, ena plas ankor, ena bann ansien MSM ki ankor la. Se seki mo bann kamarad dan travay dir mwa, hein, ok? Donk, parski ena bann kontra. Whatever. They have been selected, they pa appointed. Pou mwa, se bout deor, si finn fane, ena plas, finn fane. Ok? Donk, pou mwa, sa zafer nominasion la, li ase straightforward e li fezab. Pa kapav dir mwa, apre enn bann ane, touzour pa ankor reflesi. Me ki zot finn fer pandan 10 bann ane, zot pa'nn reflesi, kan zot ti dan lopozision? Donk, ena enn problem. Aster la ki ou reflesi? Nou trouve ke le rekil de sa bann personn ki nou koze, ki nome apre presion inn vini fer zot ale, inn fer enn sort de douche froide o gouvernman pou nom dimoun. Dimoun nepli anvi, on va dir, ah ouais, dan Cabinet Papers, zot ti part-time chairman of enn zafer, apre le landime, se enn vole de bwa. Pourquoi? Li pa fer mem lepouz du co-leader du MMM, Ajay Ganesh, inn gagn li. Li pa fer zoli ditou. Li pa fer oner pou tou seki zot inn dir avan, pou ena riptir, pou ena vre sanzman, li pa fer zoli. Me nou kone dan lapolitik morisienn, bizin rekonpanse. Bizin rekonpanse. Ou madam, ena enn problem la. Ena boukou madam ki gagn pos. Se pa sa ki fer. Enn lot madam, ou pena problem, me pa ou madam. La, ena enn problem. Me si se enn lot madam, ti pou ena pli boukou problem ankor. Non. Li pa zoli. Li pa zoli, e li pa onet, sirtou anver lapopilasion. Nou'nn ariv omwin mwin d'enn trantenn de proze de lwa. Kouma ou trouv bann deba o parlman? Bon, ena bann ti tirayman. Mo dir ou enn zafer, onetman, mo pa abitie get parlman. Ou sa kouma sete? Non, mo pa abitie gete. La, bizin gete la. La, bizin gete la. Mem sou lansien, ok, sou Jugnauth, mo pa abitie get, mo pe koz an, gete an live, whatever. Mo get bann extre detanzantan ki bann media fer, hein, ok. Kom mo ena lezot kiksoz pou fer ki mo get enn parlman. Ou aktif ou lantrepriz, sa la. Mem sa, parski kouma mo dir ou, zame mo'nn satisfe avek manier ki parlman morisien fonksione. Fonksione. Ok? Mo pa pe koz sa espes speaker ki ti ena avan la. Mo pa pe koz sa, mo pe koz manier ki parlman mem fonksione. Bon, li vre ki nou ena enn speaker ki boukou pli respektab e respekte azordi, ki le parlman. Avek enn brin dimour. Anfin, madam la ena enn brin dimour. Plis, wi. E kouma apel sa? Bon, sa, lapopilasion trouve ki ena kiksoz de korek ki sanze an manier fonksionnman parlman. Ou pena problem avek sa, ok? Me se pa sa manier ki parlman la ete tou tap latab, kan, anfin, bref, et cetera. Non, me sa, sa se lakiltir. Sa, nou folklor, mo pa interese ek sa, mwa. Ou get football? Detanzantan. Kan gol rantre, ou res an plas, ou dir, "Wi, enn zoli gol," ou pa sote, ou pa leve, ou pa nanye, me se lakiltir sa. Wi, lakiltir, bizin aplodi. Ou met own goal, si ou aplodi, dir mwa enn ti kout. La, fek la dan Rose Hill, ok, ki apel enn own goal. Nou pou dan, ki nou pou dan, pa parlman, dan komision, sepa ki zafer la, non, parlmanter, e pou dan parlman tel zour, pou nou pou dan konsey de minis, aplodi, ki li sa? Me sa, se bann partizan. Me partizan, pa partizan. Ok? Savedir, nou pa pe kase. We, we, ou la. Ale, nou. Fode nou vinn ti lespri. Se pa sa ki popilasion inn vote, ou konpran? Lapopilasion inn vote pou ki pa gagn lavi ser. Donk, de, trwa zafer. 2 roupi 75. Mwa, ou pe lir dan mo papie, mo pa kone kouma fer. E premie zafer ki le gouvernman inn vini, prezide par Paul Bérenger, se le Price Stabilization Committee, sink item. Ou ti laba dan konferans de pres, sa. Ok. Ek fame 5 roupi avek 14em mwa, Plis sa, kelke zour de sela, ou lesans kout enn tipe mwins, par 2 roupi 60, par 2 roupi 75. Ki ou santiman zour la de sa la? Ok. Ena boukou video ki pe sirkile depi kelke tan la, lepok avan eleksion avek apre eleksion. Rapel, 15 roupi, wi, mo ti la, mo ti la, wi. 20 roupi. Premie minis aktiel, trouv enn video resaman, li pe dir, li pou 30 poursan, hein, minimem, li kapav plis, bes de lesans. Ok? Bes 2 roupi 75. 2 roupi 75, ou kone ki sa ve dir? Lamwatie gato piman plis TVA. Inn bes par sa. Pourtan, zot tou kone, zot tou kone, nou osi parey, nou, seki nou ti dir li, e mo ti sifre li, pou rapel bien, dan mo bidze alternatif de 2022. Si mo memwar pa fer mwa defo, se te ozalantour de 15 roupi, ok, de bes. Ki, kan nou bes lesans e nou bes diesel, sirtou, be, sa permet fer enn efe kaskad lor preske tou pri, ikonpri laprodiksion, ok? E se seki tou dimoun inn dir avan eleksion. Me apre eleksion, ok, sanze. Lakes vid. State of economy. Lakes vid. Right? Ou kone dan lakes vid, komie Leta inn ramase kouma tax an 2025, zin 2025, lakes vid, Leta inn ramas 180 miliar de roupi an zin 2025. Ok? Dan lakes vid, dan bidze, fini dir ou ki an 2027, parski se 3 an, 2027, Leta pou tir ouzi 263 miliar, 180 miliar, 2025, 2027, 263 miliar. Savedir nou pe koz preske 50 poursan. Kot pou tir ouzi, ouzi, tax. Right? Lakes vid. Mo pa trouv lakes vid. Li vinn enn kestion de ki kote ou pou depans kas la. Ki priorite. Ok? Parski ou ti koumans koz lor kou de lavi, be, ena bann zafer ki fer popilasion imediatman koumans fer bann ekonomi kan bann prodwi bese. Bes 2 roupi 50 par isi, me ou aste kat Yoplait, ou fini ogmante. Bann prodwi letie, fer apartir dile, inn ogmante. Donk, lenerzi, lelektrisite, ti dir pou bese sa osi. Lefet ki mo pa tro swiv tou, me mo pa krwar ki ena bes. Ok? Sa se bann zafer ki fer popilasion gagn inpe plis kas dan pos. Me manier ki pe fer, e seki pa pe fer, fer mwa panse seki mo'nn dir ou taler la, ki an 2029, pa pou ena bel sanzman an matier lekonomi. An matier demokrasi, mo ok. Ok? Nou tanp de la demokrasi pe fonksionn inpe pli korekteman. Ena bann lalwa ki ti dir pou sanze cybercrime e konpagni. Ale, nou atann, nou gete, me pena bel letan pou pase lor la. Swa ICTA, et cetera, se bann sinp modifikasion. Amwin pou vinn, nou pa kapav sanz li toutswit, nou bizin reget li dan so lansam, ok, ena, vwala. Right? Me kou de lavi pou kontigne plis lepep. Ok? Mo espere ki pa fer mem stratezi ki Padayachy ti fer, parski mo ti dir li klerman ki kan Padayachy inn rant Labank de Maurice, se la kot nou gagn enn, mo pa pou dir enn flanbe, me enn depresiasion mazer de la roupi. Sete so stratezi, kouma li rant Labank Maurice, enn mwa apre. Donk, mo espere ki pou resi fer plis deviz rantre. Lerla mo'nn dir ou, ladrog se nou premie problem. Mo konsidere ki deviz se nou deziem problem. Me mo pa pe trouv nanye ki pe fer. Pa kapav kont zis lor touris. Touris mem osi, nou trouv bann Pa kapav kont zis lor touris, sa ki mo'nn dir. Ok? Si demin ou gagn Covid nimero 2, ou mor. Ou mor. Pena backup plan. Me pei la, li fonksionn koumsa, li. Li pena backup plan, li. Parski bann dimoun ki laba, zot reflesi dan mem model ki zot inn fer depi 50 bann ane. Ok? Pa bliye ki touris, bann lotel, bann sekter, bann group, se zot bann premie finansie bann parti politik. Donk, bizin rande parfwa. Donk, mwa, nou pa fonksionn dan sa model. Enn bann rekriminasion de mouvman politik ki vinn Linion Reform apre, se laliberte dexpresion. Santi ou pli lib mintnan, ou kapav koze lor Facebook. Le landime eleksion, dimoun inn gagn enn ouf de soulazman. Ok? Ler zour rezilta, 24 novam. Nou dir le 13. Le 13 novam, nou gagn rezilta, wi, inn gagn sa ouf de soulazman la. Kler, dimoun kapav reexprim zot, enn manier dir. Ok? Wi, sa definitivman. Sa ve pa dir ki... E kelke mwa apre mintnan, 6 mwa, 1 an inn pase, ou santi ou lib de dir seki ou panse, de kritike le gouvernman, pa bizin ou al fer fake profile, pou al dir ninport kwa lor bann... Zame mo'nn fer fake profile, enn. E Jean-Claude, donk la nou le 11 novam 2025, premie fwa mo pe koze depi... Depi le, non, mo krwar ti fer enn interview 2024. 2024, wi. Wi. Donk, premie fwa mo vinn piblik pou koze, parski mo ti dir mo pou donn 1 an o gouvernman. Donk, parski lapopilasion ki'nn donn enn manda 60-0, 100% de reisit o gouvernman, bizin respekte vot de lapopilasion. Donk, pena okenn problem ar sa. Me seki li fer de bien, mo pou dir li, kouma mo dir li dan plizier exanp, e seki li pe fer de mal, mo pou dir li osi. Donk, nou gete, mo zis espere ki ena enn reel volonte pou sanze, pou lite kont nou de problem, savedir ladrog, ki pe fini bann fami, e li fini bann fami, me osi lekonomi di pei. Nepli gagn dimoun pou travay. Ou pe konpran? Li enn problem ekonomik anmemtan, enn problem ekonomik e sosial. E deziem, se deviz. Apartir de la, nou rezoud bann problem enn deryer lot. Enn bann lezot problem, se law and order. Sekirite routier. Nou'nn ariv preske 105 mor lor larout, enn mazorite se son bann bikers, malerezman. Ou antann bann paran pe touye, lot pe dir li ankoler, lot inn al kit so madam dan lakaz abandone, apre lot, lor rezo sosial, li dir kot mo madam, kot mo madam. Lasitiasion pe degrade osi. La nou trouve osi ki ladrog osi ena enn lien. La ou trouve bann zenn fi de 15 an, 16 an, enn tifi fek swiside parski bann-la inn donn so bann foto intim a kikenn, inn met sa lor rezo Telegram. Nou zournalis, nou kone sa rezo la. Sa osi pe degrade. E pourtan, lapolis pe fer, lapolis pe donn konsey, pe pas dan lekol, me sa kontinie, bann zanfan pa pe ekoute. Wi, mo konpran, mo konpran. Ena sertin pei, mo pe rapel de ou trwa pei ki resaman inn desid banir Telegram, akse, TikTok, akse, non, a bann mwins ki 16 an, si mo pa tronpe, non, ou 15 an. Lostrali. Lostrali. E Lafrans osi. Mo pa rapel si fini pase ou si an diskision. Voilà. Donk, wi, se enn lot tandans ki ena, parski rezo sosio pe fer so dega. Pe fer so dega, me se bann paran ki pli inportan la. Bann paran bizin okip zot bann zanfan. Si bann paran la mem lor rezo sosio, les piti la lor TikTok, lor Telegram, whatever, pa pe swiv li, pa pe okip li. Savedir, ariv 11 er aswar, dir, bon, apartir 11 er aswar, mo koup rezo lakaz, se... Papa, je vais dormir, e 2 er dimatin, pe chit-chat, avoy foto de je ne sais quoi, san ki ou kone. Biensir, papa, biensir. Ok, me dan lakaz. Donk, dan lakaz, lotorite, se parantal. Wi, me se sa ki mo pe dir. Ou pa pou kapav ena enn rezo wifi, ou pou met tou sa bann zafer, me si zanfan la pey 25 roupi, pas dan laboutik, met 25 roupi data, enn ti data lor la, ou kapav met kantite kod ki ou anvi lor ou router, li pa pou servi nanye. Mo dakor, mo dakor. Me lotorite parantal, li vinn inportan, ankor plis inportan azordi. Ok? Pou evit bann, kouma Lostrali pe interdi, ou Lafrans e dot, bann pei nordik osi, mo pa pe rapel lekel, pou evit se zanr de soz, be, swa nou resi met lord dan lakaz, fer konpran, ok? Ou sinon, kikfwa pou bizin bloke, mo dir ou. Pou enn serten laz. Me selman, li pa bon ariv ziska la, parski ena so kote pozitif, ena so kote negatif. Kouma pou fer sa, hein? Bon, ou ek mwa, nou ena rantre, avek ou plis de 18 an, ou met right, ou rant lor sit la, wi. Bann operater ki bizin organize ki manier pou fer. Ok? Bann operater, ena boukou de done kot li kapav fer otomatikman, hein. Donk, Lasinn, zot ankor plis evolie lor la. Donk, non, sa, li konsern operater ki fasil fer li. E apre, c'est quoi le designer, opérateur, c'est-à-dire la personne qui design le site, qui design l'application. Kan ou anvi rant lor TikTok, ou bizin met ou nom, nimero telefonn, email adres, ou konfirme. Sa bann zafer la, ena Gmail, ena tou sa bann zafer la, zot ena, zot kapav met sa pli vit ki noumem aster. Me kouma pou verifie so lidantite? Met li tik over 18, e si E zot tou ena plis ki 18 an. Zot tou ena, bizarman, zot ena plis ki 18 an, e si bizar, parski noumem, momem e oumem, nou ena lor enn aplikasion, lor enn labank isi, bizin tir foto live, foto devan, deryer, selfie picture, pe gete, pe dir ou pa bon, pena lalimier, tousala. Kot bann done la, kan Dev Kissoondoyal inn fer, inn lev enn dosie, se pa konbien mil nimero telefonn inn sorti, ti lor enn dark web kelkepar. Mo bizin inkie ki foto mo tifi, foto ou garson, ou belfi, kapav a enn sertenn moman, li lor, Wi, wi. li lor, parski bann credential, bann nimero, bann nimero sekirite sosial, par deryer, ena so control number, ena bann zafer ki bizin poze. Non, bon, bann zenn, me bann mwin zenn, bann vie, bann mwin zenn osi. Zot bizin konsian ki pa partaz ninport ki zafer, ok? Ou bann done personel, ou bann zafer personel. Resaman, mo'nn zwenn enn bankie ki dir mwa ki ena enn lot tip de frod aktielman. Ou kapav download enn aplikasion ninport ki labank, mem si ou pa dan sa labank la. Parski la, ki manier pou fer li vinn an servis, be, ena bann dimoun partaz zot linformasion. E zot pe frod zot an permanans. Donk, dimoun bizin konsian ki ena linformasion ki personel, personn pa gagn drwa demann ou, sirtou kan nou pe koz labank ou foto ou credentials, et cetera. Enn kestion ledikasion. Pena lot dabor sa. Me se loperater ek le regilater ki kapav fer lesoz. Setadir Labank de Moris pou konsernan Regilater, non, mo pe koz par rapor a laz, TikTok e konpagni, lot, lot. Sa se ICTA. Se service provider. Voilà. Sa, ICTA avek loperater, service provider. Ena lemwayin pou fer lesoz. Me mo pa krwar ki nou bizin ariv la mintnan, san ki nou pran dot inisiativ. Restriksion, pe dir la. Restriksion, wi. Donk, enn bann gran proze de lansien gouvernman ete bann lakaz NHDC, NSLD. A kelke zer de sela, Shakeel Mohamed inn donn enn lalis. E enn bann konstant di retar de sa bann proze la, se ki pa'nn prevwar travo pou drin, pa'nn prevwar koneksion pou delo, e pa'nn prevwar koneksion pou CEB. La, setadir lor plizier proze, swadizan ti pou large an 2024, nou tann bann dat kouma 2026, e mem desam 2027, parski pa'nn prevwar sa bann travo la. Mo pa ti ekout Shakeel, mo pa'nn swiv sa dosie la. Mo invit ou ankor enn fwa, get lavideo lor Maurice Info. Mo'nn zis lir kiksoz about enn rent to own. Rent to own, wi. Se enn bon proze dan lansam. Me ou kone, se exakteman koumsa ki nou travay. Donk, ou pe dir ke Ou pe koz Linion la, hein? Ok? Se enn tipe le model ki nou kone, mortgage, lot, dan lezot pei. Donk, e an Frans, si mo pa tronpe, dan sertin HLM, mo krwar dan HLM, fonksionn inpe dan sa model la. Ok? Donk, li pena nouvo. Wi, a Moris, li nouvo, li bon. Me bon, ou pe koz mwa drin, si pa kouran, si pa lot, lot, si pa kete. Se sa ki retard proze la, parski si ou pena delo, pena sime, pena nanye, pa arive. Kouma bann fami la pou bouze? Se lotorite ki kone ki kote ena, ki kote pena. Ba, bizin asime, bizin fer neseser. Me sa pou kout ankor de milion e nou ti ena enn larzan. Bizin fer lodit lor sa bann lezot kouyon la dan lepase, pa bliye ti ena 12 miliar lor drin. Li ti mem donn nou sirkonskripsion, lavil, vilaz e konpagni. Non, me sa se ti bann drin partikilie dan bann proze, dan sa bann proze la. Mo konpran. Me seki mo pe dir, bizin fer enn lodit, pou mwa, hein, bizin fer enn lodit serye lor sa 5 dernie bann ane la. Me nou osi, enn de bann rapor ki ti garde dan tirwar, se Ajay Gunness, nou koze taler la, inn pibliye le Land Drainage. Wi. Le rapor Land Drainage, kot kapav monte, pa kapav met anba, kapav mont lao, ena ledrwa lantant, ni pa pou. Wi. Li bon. Ou lir li, ou... Non, mo pa lir, mo pa lir li, me mo pa konserne kot ou abite, sipa ou ena enn mezon segonder, ou kone kot mo ete, mo abitie gagn inondasion, kot mo reste, ok? Be, kan ena enn Bilal, Bilal so gran frer ti debarke la, mo dimal, mwa, hein. Mo lakaz, mo lakaz, mo lakaz, si mo pe fer bann travo, me se minisipalite ki an kou, ena diskale la zordi. Ale. Ok, mo kapav dir ou drin kot mwa. Dernie fwa inn netwaye, 2019, oktob. Pa'nn netwaye. Ena nouvo. Mwa, mo pey dimoun pou netway drin. Sa lalwa, sa lamann ki dir ki si ou zet delo sorti lor lakaz, ou desarz lapli tom lor sime pou gagn 5000 roupi la. Li inpe dir, selon ou? Li dir, li dir, wi. Li dir, parski li pa evidan pou tou dimoun fer enn rainwater harvesting ou ot. Parski pou deborde enn serten moman. Exakteman, ok. Donk, eski mo kapav dir ou, dan sertenn rezion, kot mwa mo ete, pa lwin Vann Dermes, Beau Bassin, ena bann gro, gro drin ki ti ena lontan, ki avek le proze metro, inn bouse, inn anleve. Se ti apel sa kanal Vann Dermes. Ok. E ti desann mem, hein, desann, ale la. E mo krwar trenn sa. E ena so konsekans azordi. Donk, be, lotorite ki inn eli, sa fer neseser azordi, sinpleman. E pa dir ki lakes vid, pa kapav fer drin. Ena kas. Non, parski ti vote la, ti vote pou land drainage mem, hein. Exak. Nou rant inpe dan laktialite politik vreman so, hein. Ki ou panse inpe lor sa biz-biz la mem, Parti Travayis? Nou panse ki sakenn bizin met inpe delo dan so divin. Ou ser divin? Pa kone si li pa divin, li wiski, pa ki li ete. Me parski popilasion pa'nn vot pou sa. Popilasion inn vot 60-0, 100% de reisit, avek enn lespwar. Ok? E tou sa promes ki'nn dir pou fer la, akimile mintnan avek bann biz-biz, mo pa pe pran par X ou Y ou Paul ou Navin ou whatever, avek zis lasitiasion. Be, ena enn degou azordi. Mo trouv sa degou la, se enn dimoun ki koz mwa sa degou la, parski ti ena enn lespwar, mwa, inn vann sa lespwar la. Si azordi zot pe gagn sa bann biz-biz la, me mo konpran e mo konsian ki sertenn kartie repros ou demann dan sa bann biz-biz la, il y a du bon. Sa ki mo pe redir. Ok? Parski se pou le bien komin. Donk, bon, asize trankil, right? Kouma de adilt, met lord dan zot dezord, kouma enn kamarad ti pe dir, be, e popilasion pe pey zot pou travay, non? Inn vot zot pou travay, inn dakor pou pey zot otan, gro saler, ek lavantaz. Met lord, travay. Bon, se Paul Bérenger inpe pli sansib a la rekriminasion, petet de, seki pe dir, de seki lapopilasion dir pe tarde, kot reform, kot komite intel, kot reform elektoral, kot tou seki inn promet, kot 40 er, li inpe pli sansib a tou sa bann zafer la ke le Premie Minis. Mo pa konn zot bann sekre. Parski se sa mem li pe dir, li pe dir, pe pran letan, sa ti bizin fer, sa pa ankor fer, ena bann virgil pa ankor mem. Mo pa konn zot sekre, mo pa kone si se zis sa. Parfwa, kan ou dir enn zafer, se pa sa exakteman ki concern, ok? Donk, si se enn negosiasion for a deal, I have no idea. Mo pa kone. Me kan ou li lapres, li pe inn koz de lanter. Savedir, li koz lanter otour de la non-reform, la appointment committee, on va dire, li, be, sakenn pe prese la. Be, la prosenn konferans de pres, kan ou kouver Paul Bérenger, be, dir li, mo'nn propoze ki fer de sort ki met enn minimem de 2, 3 zour par semenn o nivo parlman, koumsa zot kapav avanse. La, nou tann dir kasie lasemenn prosenn. Ou, dan tou lektir, ou ena enn lexperyans politik, ou viv sa dan se. Ou santi li pe vini, parski taler la, nou reponn mwa li, dir mwa sa, non, pa pou ena nanye, zot pe okip lagalri, selman, kom lansien gouvernman, ena enn zafer par la, zot pe rod kasiet, pe atir nou regar lor sa bout la. Ena boukou rimer. Ena boukou rimer. Ena boukou rimer. Fason, Moris, se enn pei palab. Ok? E rimer. Sa nou kontan. Kontan sa. Right. Entertain lagalri. Me la, nou pe koz la kontinite de sa gouvernman la, nou dir li koumsa. Antouka, kasie inn fini ena. Ki li enn fisir, ki li enn kasie ou enn riptir, inn fini ena. Avek lepep, avek lepep. Ok? Aster la, ant sa de lider la, eski zot reysi kolmat zot fisir ou zot zistwar avan ki li vinn enn kasir? Li dan zot lame sa. Mo pa kapav reponn lor la. Si pou ena, si pa pou ena. Ale, dizon, me mo dir enn zafer. Mwa, mo ti a swete ki zot met lord e zot tom dakor pou zot travay e ki zot kontigne travay. Me si le MMM Parski pou lepei, li pa pou bon, hein, si ena enn kasir politik. Si le MMM kit le gouvernman, tou le blok, Navin Ramgoolam, pa pou an difikilte parski li ena enn mazorite de 41, mo krwar, non? Si nou get inpe, 35, 35, 3, 3. Plis kat Rodrig, li ena enn, me bann zafer kouma reform elektoral, appointment committee, kot pou ena pou tou sa konstitision la, la sa va et difisil. Dan enn diskision, dir, eski reelman l'un ou l'autre, ok, pa kone lekel, pa anvi fer sa reform elektoral la? E pourtan, se bien parti, nou gagn konferans de pres, explike an loz. Ale, nou vinn lor la. Nou vinn lor la. Non, mo zis eme savoir sa. Parski nou abitie kouyonn lepep. Right? Tou gouvernman, li kouyonn lepep. Non-stop. Ok? Ki li pansion, ki li sesi, ki li lot, lot. Gouvernman avan la, sete, wala, epi nou gagn li pandan 10 bann ane. Mo espere li pa revini ankor. Nou gagn 15 000, nou gagn 14 000, nou gagn 15 000. Bann zanfan, nou gagn 20 000, ena boukou zafer ki nou gagn. Inn tir pli boukou avek ou. Right? En 2016, revenu des taxes et contributions de l'État, c'était 86 milliards. La, nou ariv 100, nou depas 100. Right? Donk, li vinn enn kestion, pran kas pou donn nou mem pran plis. Se enn politik ki nou, nou pa dakor, e le gouvernman aktiel, ti dir li pa dakor ek sa. Ok? Me so tandans paret plis ou mwin parey. Non, parski se pa kapav tir li du jour au lendemain. Dan so prop bidze, ou bizin pran bann mezir pou Non, me li mintenir bann bidze. 20 000 roupi, li mintenir. CSG, li pe phase out. Ena bann zafer ki pa kapav tire du jour au lendemain. Non, mo pa dir tire, ok? Eski le slogan de l'année dernière, wi, mo konpran, de bann extra parlemanter, wi, ni Navin, ni Pravin, li touzour daktialite? Parski ou fek dir li la. Wi. Ou pa anvi sa ansien gouvernman la revini, se ni Navin, ni Pravin. Non, mo dir ou, mwa, mo napa anvi ki sa ansien gouvernman la revini. Savedir, me azordizour selman la, kan ou ekout lapopilasion, li dan bazar, ki lans ki ninport kote. E ena sa riptir ek lapopilasion ki ena aktielman la. Me kisannla ki pe fer larzan de Pravind Jugnauth azordizour? Se sa gouvernman la, par so bann manier fer, par bann mezir ki zot dir zot pou fer, zot pe fer lekontrer, PADM, et cetera. Ok? Plis zot latitid azordizour, kouma dir, de zanfan pe boude. Sorry, mo trouv li koumsa. Right? Paul Bérenger, li fer konferans de pres, li exprim so fristrasion. Pena problem, li bon, okontrer. Me nou pa tann nanye kote Premie Minis. Sof enn de ti fraz dan Sa touzour ete le, sa touzour ete le. Wi, me nou revinn lor politik Moris. Right? Ti dir ki pou fer tou le 100 zour, tou le 3 mwa. Ti pou ena enn diskour, non, mo krwar. Shakeel Mohamed, dan konferans de pres, li dir Premie Minis pou fer enn diskour. Nou atann le diskour. Atann nou gete. Donk, se manier ki nou fer politik la, isi, ki dan dife. Me mwa, mo ti a espere ki toulede asize, kouma de gran zanfan, avanse korekteman. Donk, me si zot pa fer li, zot pe fer rol azan pou Pravind Jugnauth pou prosenn eleksion. Popilasion napa anvi retrouv lekip MSM, lekip mafia redebarke. Donk, pou sa, zot bizin travay. Travay korekteman. Fer tou seki zot dir zot pou fer, e pa lekontrer. À bon entendeur, salut sa. Aujourd'hui, nous, le 11 novembre 2025, c'est le retour de Dev Singh-Ashish dans l'arène politique. Ki form sa pou pran? Sa pou pran, eski pou réalime les étincelles de 100% citoyen ou autre groupement ki pou fer? Non, dir Dev Singh-Ashish, le retour sur la scène politique. L'arène politique. L'arène politique. Non. Non. Mo pe koz ek ou kouma enn sitwayin, sinpleman. Ki mo fer apre, mo pa kone. Ok? Me sa, me dan ki form? Mo partaz avek ou ki, apre lezeleksion, nou ti ena kelke reynion an novam, desam, me an 2025, nou pa'nn gagn okenn reynion. De ou striktir? Pa Linion Moris ou tout, setadir de Linion Moris, ok, manier kouma li ti ete avan. Me Linion Moris inn partisip dan minisipal. Wi, wi. Me san ou? Wi, wi. Mwa, mo ti donn zot mo benediksion, ok, parski mo ti sekreter zeneral. Mo ena papie, mo ti bizin signe. Right? Donk, me mo kone ke tre biento, sertin kamarad pou vinn de lavan, de Linion Moris. Tre biento. Bon, Linion Moris la, li ti larz. Li disband, setadir se lafraksion 100%, parski eski se lafraksion 100% sitwayin, se lafraksion Jean-Claude Barbier, ena lafraksion, tousala ti ladan. Ralliement Citoyen pour la Patrie, ou ena les Frères Fraternels, ou ena Sheila Bunwaree. Ena enn parti ki pran zot distans pou bann rezon profesionel, napa danze pou le moman. Non, nou pe koz bann groupman politik. Ok? Kan ti ena Linion Moris o depar, nou ti sis. Apre, nou ti vinn preske 12, 13, nef. Nef. Ti ena An Avan Moris de Patrick Bellecour, ki pran so distans pou fer so sime tousel. E, be, bann kamarad Ralliement, be, zot pa Moris, zot an Frans. Ok? Me ena kelkezin ki pran osi zot distans pou batir zot parti inpe plis. Me ena kelkezin ki pe zwenn e ki pou prezan tre biento sur la scène politique. Se lane prosenn oubien dan Atann nou gete. Parski lot la, la, ti pe dir. Ena enn lot laniverser osi la, ki pe vini. La nou pe koz laviktwar, se prezantasion. Se le 22 novam. Se le 22 novam 2024. Ke set sorti la, ke zot pou fer zot sorti pou komant inpe. Non, zot pe diskite, zot pe diskite aktielman, ok. Ou pa dan lakwizinn la, ou pa dan lakwizinn. Mo pa dan lakwizinn. Mo soutenir lespri progresis. Tou seki anvi progrese. Me mo ti toultan koumsa. Sirtou, bizin soutenir bann zenn pou ki zot gagn plis formasion, pou ki zot kapav avanse an politik, pou nou sanz inpe manier ki sa bann parti politik la ete. Sa depi boukou lane pe dir pou sanze, e lapopilasion pa anvi sanze. Lespwar fe viv, ena ti dir lespwar fe viv ke lezinbesil, me bon, ki mo pou dir ou. Eski ou panse le retour de cette formule ki ou pe dir la, li pou sorti inpe bann parti extra-parlimanter de sa landorsisman? Ena, taler la, mo'nn koze platform sitwayenn, pe koze Reform Party, pi resourdir, li fer kek konferans de pres. Ena Bruno Lorette osi, Ansam Sitwayen, pe fer sa bann zafer. Parski mo ena linpresion, mwa, ki bann parti extra-parlimanter, zot konn ladefet. Non, ena Nando Bodha osi ki fer video lor video, pa de gran meeting, ki fer bann rankont. Zot inpe andormi, mo dir, non? Ou panse bann la, sakenn a son ritm, sakenn an fonksion so letan, parski lepok eleksion, nou tou, nou donn nou afon an matier de pandan 2 an, hein, pandan 2 an, hein, vwar mem depi 2022. Sa fer 5 an. Ok. Sa fer 4 an. Donk, 2 an, 2 an. Mwa, mo mem, ben, mwa, mo retourn mo berkay, hein, mo bizin fer mo lakwizinn roule, mo bizin fer mo biznes roule, Kouma ou kone, gouvernman Jugnauth an 2020 inn cancel bann proze ki mo konpagni ti ena. Donk, mo pe bizin remet le trik sur les rails, pe fer li. Mo'nn bizin vwayaze se dernie tan, sirtou o nor de Lerop, parski mo'nn travay dan plizier pei Lafrik, e la mo'nn met enn striktir an Estoni, zisteman pou travay lor Lafrik e pa a Moris, parski mo panse ki Ena boukou Morisien pe fer sa, hein, parski sanble ke le gouvernman pa interese avek Exact. Donk, sertin proze. Ena sertin pei afrikin, avek bann gouvernman ki interese avek sertin solision. E vwala, mo pe konsantre mwa inpe plis lor la. Non, ma kestion ete bann, si ou santi bann extra-parlemanter, apar sa trwa, mo koz kot li. Zot inpe andormi, bon, sorti, on va dir, pou kritik gouvernman, sesi, sela, petet se plis, inpe plis, Ale, mo koz kot seki ena kot nou, o nivo Linion, wi. Lagrann mazorite, nou ti dir, nou respekte sa 60-0 de lapopilasion la. Right? Mo mem lor enn radio an desam lane dernier, mo ti dir, mo pou donn gouvernman la enn an. Mo pa'nn koze ditou pandan enn an. Mo'nn respekte le swa de lapopilasion. Azordi, popilasion pe dir otre soz. Be, me mo ti dir, mo pou donn enn an, mo'nn donn enn an. E mo bann kamarad parey. Me Plantan de Lespwar ti ena enn an osi apre. Bann premie rankont, ti ena Travayis, MMM, PMSD, ti ena Roshi Bhadain a lepok. Se apartir de la premie ane mem ki set viktwar la a koumanse a se forme. Bon, apre, ena bann bizbiz ant Travayis, MMM, apre enn an, me 2020, ti ena Wakashio osi. Wi, 2020, ti ena Wakashio. Ti ena Kistnen e Wakashio. Wi, me Lantant de Lespwar, e le Covid, e Covid, Covid sirtou. Lantant de Lespwar ti koumans dan divers form, hein. Nando Bodha vini, Roshi Bhadain ale, Travayis ale, lot vini ale. Me laviktwar inn koumans fer la. Eski se pa le tan mintnan pou koumanse a reinir lefors, alor ki fer sa enn vandredi tanto? Mo kontan sa fraz la. Vandredi tanto, dan lakomision elektoral, ou anons enn alians avek Reform Party. Napa ti ler, zot ena preske mem program, zot ena mem sa. Mem zot ena enn gid spiritiel. Sa osi, nou ena, hein? Wi, wi. Parski zot ena enn pret. Ok. Ah wi, se vre, se vre, se vre. Non, pena nanye pou prese ziska ler, ok? Sakenn bizin deza revinn ansam. Bann group, bann diferan group, parski get sa, Linion Moris pa'nn vinn delavan ditou. Ok? Sof minisipal, kot kelkezin ti koze. Me bon, donn zot letan. Letan, me mo kone ke se sera tre biento. 2000, kan nou fer deziem laniverser, si ena enn deziem laniverser de la viktwar du 11 novembre 2024, dan sa period la. Wi. Parski li pou enn long seminman, sa. Wi. Seki dan lapolitik kone ke lelandime eleksion, kan perdi, tou kase. Ena pran vakans, ena anons vakans, ena pe dir, bon, zot gagn enn kou emosionel, ka konpran, me tenir enn lalians, se boukou sa, hein, nou pe trouve, hein. Mem listwar de la zenez de Lantant de Lespwar ou Lespwar, kouma anvi apel li, pran boukou de tan. Ena bann kamarad ki ena bann problem de sante. Zot rant dan laz. Donk, eski le renouvelman, donn zot letan, zot, Me bann zenn dan sa, ou enn zenn politisien, me bann zenn, bann seki konserne par pansion, par zot lavenir, par zot prop lavenir. Par zot prop lavenir. Me kot ena, ou pe rekrite, ou ena lintansion de rekrite? Mo'nn dir taler la, mo pou pas inpe plis letan lor formasion bann zenn. Ok? Biento, biento pou trouve. Tre biento. Ki pou montre bann la dan laformasion politik? Se bien, hein, fer formasion politik, me zot dan zot latet, zot anvi vinn gagn tiket. Dan latet, se gagn tiket. Ok. Non, ena bann dosie ki bizin kone. Ou kone, mo enn kikenn de dosie, right? Ki mo pa pou dir enn zistwar si mo pa pou kapav explik ou ki manier mo pou fer li. Donk, sa dosie la pa ankor fer? Donk, non. Dosie de la formasion politik? Non, non, mo pa apel li formasion politik, petet mo'nn mal exprim mwa. Mo pe koz lor formasion o nivo bann dosie. Dosie lor bann size ki mwa mem ki tenir mwa a ker, se lalit kont lakoripsion, blansiman, frod, marday, lizinn kokin, et cetera. E ki so bann solision? Ki bann dosie ki konsern lekonomi pei, kouma mo'nn dir ou taler la, deziem problem pou mwa, se ladrog. Forex, premie problem, se ladrog. Right? E kouma atak problem la? Ki so solision? Mo panse ki mo ena bann solision pou lit kont ladrog par rapor a forex. Ou konn bien, enn lepok, kan mo ti a Lamitia, mo ti bizin fer enn prezantasion Minister Finans ki ti pou aport, apre 4 an, 40 a 50 miliar de forex par an. E ki manier amelior sa model la, ki lezot pei pe fer. Donk, se enn tipe se zanr de formasion. E an mem tan, lor enn parti kominikasion, tan bien ki mal. Me laformasion, li osi bizin konn listwar politik de Moris. Kouma nou rant, kouma sa koumanse, non, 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 mo konpran, mo presiz bien. Le Conseil des gouverneurs, bann premie eleksion de 48, sa se, ena lezot kamarad ki konn fer sa mie ki mwa. Ok? Ena nou kamarad Ivo, par exanp. Ok? Ki kapav fer sa mie ki mwa. Me pou mwa, se tou seki konsern linovasion dan fonksionnman enn gouvernman. Wi, bien, enn politisien, ki li parlman, ki li zidisier, ki li lot, et cetera. Enn om de dosie, se tre bien, mo dakor avek ou, Dave Senassi. Me bizin konn koze. Bizin konn koze, bizin gard enn oditwar pa andormi. Nou trouve ena bann gran, gran politisien, me kan zot koze, bien, non, rien. Sa osi. Bizin konn fer por a por, wi, bizin ena lapasians, bizin vinn dan komite, wi, pa kone kouma ou apel li, wi, CN, CPN, mi pa kouma ou anvi apel li, la nouvel ekip ki pou vini, be, zot pou ena sa rol la. E atann enn ti moman ankor. Non, parski bizin, ou pou gagn enn de lexanp dan seki ou pe dir. Se lamem ekip ki ti otour de ou, Adil, apre, se lamem ekip ki ti otour de ou a enn serten moman, oubien ena serten kamarad, enpe kouma mwa mem, ki nou pran nou distans, nou pe bizin get nou prop lakwizinn, nou prop biznes, et cetera, ok? Me ena dot nouvo ki la. Ou pou trouve tre biento. E mo panse ki li pozitif, ki pou prezante o debi. Donk, li pou enpe otour sa slogan ki deryer ou la, "Teamwork makes the dream work." Ou kone sa slogan la, depi toutan, anfet, depi lakreasion mo lantrepriz, li ena 26 bann ane, wi, mo krwar, ok. E sa slogan la ti la. Donk, bien sir, mo ti inprim sa pou mo biro a Belle Rose, ok, o nivo Linion Moris. Li enn kestion de mantalite. Mantalite ki inportan. Par exanp, kan nou dir sanzman, sanz mantalite ki vinn inportan zordi zour. Pou nou pa res fize dan lepase. Si nou anvi ki elekter res fize dan lepase, ok, nou kontigne koumsa, pena problem. Right? Konbien Morisien azordi kapav get zot lavenir dan, ale, nou dir zis 20 an? Ok, kitfwa zot pa pe resi get pou lemwa prosin. Mem pou lasemenn prosenn, ziska laprosenn lapey. Right. Akoz sa ki mo dir, sanz mantalite. E sa, li konsern lekip. Se lekip. Se pa enn dimoun. Sa bann zafer nou lerwa, nou Bondie. Sanz mantalite. Lerwa Bondie pe bez twa kalot azordi. Me osi ena le teamwork, bann politisien ki travay lor 4 an edmi, an. Parski zot leleksion, si mo pou gagn tiket, si mo pou dan le bon papie, pa pou sanzman sirkonskripsion. Apre, ena letan ekonomik ki larz e letan politik, 4 an, 4 an edmi. Parski dernie 6 mwa la, sa se, nou fini dan, nou tempo fini sou avek lapolitik. Kouma explik sa, sa bann zenn ki pou vini la, ke, bon, se bon, ou pou ena dosie, ou pou ena dosie, ou pou ena ladrog, ki enn konba ki pran lane, ledikasion ki pran, lavi enn dimoun 20 an. Resaman, mo'nn zwenn par azar de trwa inivversiter. Ok? Vizion ki zot ena, al deor. Kit Moris ale. Mo pe koz ar zot dizour la, hein. Ok? Kit Moris ale. Parski zot pa trouv zot lavenir isi. Bann paran mem, Misie Jean-Claude, ou mem, bizin konn plizier dimoun, kot bann paran mem, petet ti ale la. Me nou bizin reverse sa zistwar la. Ziska ler pankor fer li. Ena inpe plis konfians dan lademokrasi aktiel ki li ti ete, inn gagn enn an. Dakor lor la. Ok? Me pankor ranvers sa tandans pou dir bann zenn, me kifer to bizin reste e ki manier pou bizin ed twa pou to trouv to lavenir. Larepons kapav enn meyer reminerasion, me eski bann antrepriz pou kapav tenir? Li pa zis enn meyer reminerasion, si ou pena enn, eski gouvernman inn prezant zot vizion dan letan? Mo dir ou, mo pa'nn tro swiv tou, me mo pa gagn linpresion. Se le diskour program, se le diskour program. Korek, diskour program, ale, right. Donk 5 an. Non, pou sa lezislatir la. Sa mem 5 an, right? Me ou pa bizin get boukou pli lwin ki sa. Me se sa ki mo pe dir, letan politik parlimanter, li remem lor 5 an, li pa kapav dir mo pou fer 2035, li pa pou la. Kifer Singapour, li fer 2040, li alor? Sa se bann plan, bien kone, sa se bann white papers. Se sa le vizion. Sa vizion la ki inportan. Me nou ti ena enn vizion 2030 avek SAJ, li fer sa dan BPML, mo ti laba. Wi, mo rapel, mo osi mo ti la. Ou ti la, mo panse, petet antan ke prezidan de media. Kan a ete sorti, le premie bidze so garson, pena nanye lor sa plan la ladan. Sete out 2015, sa vizion 2030 la, wi. E mo ti deza komant lor la lane dernier. Dernie fwa ki ti prezante. Apre, nou, nou ti prezant enn vizion. Ok, 2030. Li sifre e li miltisektoriel. Komie investisman, depans dan tel sekter, lepol, sesi, sela, lot, finans e ot. E komie lanplwa sa pou kree par sekter. Sete enn bon vizion. Mo dakor lor la. Me kan so piti inn vini, me linn al dan televizion. Nanye pa'nn fer. Linn rekase ranze, ou konpran? Donk, mo pou dir ou, se sa bann politisien la ki nou kontan vote. Wi, e linn gagn eleksion apre, an 2019. Wi, wi. Right? Me touzour, se popilasion ki bizin sanz so mantalite. Nou trouve osi, permet mwa, mo pran enn tipe ou letan. Kan nou get bann white paper, mo trouv enn white paper inn pibliye par lansien minis o mwa dout, o mwa de zanvie, enn lot white paper inn pibliye. Sa sekter la nepli kone dan ki direksion pe ale. Sa osi, se enn lot problem. Il y a la vision de D.F. Sunnasy pou, mo pa kone, proze politik, kapav ou met enn nouvo lider, dir, "Non, pa sa, li la, sa, nouvo, mwa, mo nouvo lider, se mwa ki desid, se mwa le sef." Li met enn lot vizion. Sa osi, inn arive, mo'nn trouve sa. Dan ICT mem, kot nou pe koze. Retour lansien minis, prezante, eleksion vini, minis sa. Dan ledikasion, nou gagn li, 9 Years Calling, Bernard Henry prezante avan eleksion, li la David Hooken, kase ranze. Donk, la validite d'enn white paper, d'enn blueprint, apre enn green paper, li pena nanye, parski se enn desizion politik. Wi, me pa tou pei ki fonksionn koumsa. Dan Moris, li fonksionn koumsa. Nou pa respekte nou parol, mo pe koz bann politisien. Mo pa konsider mwa ladan. Ok? E nou pa, bon, politisien pa abitie respekte so parol. Me dan dot pei, ena kot mo kone, be, ou pa touse koumsa. Ena enn kontinite, parski nou dakor lor tel model. Ou fer mwa rapel, mo pe trouv enn poster devan mwa. Avan mo'nn rant dan politik, avan mo'nn koumans interes mwa ek politik, mo ti kree enn ONG ki apel Smart Citizen. Se la le depar, la. Se la kot, kouma dir, à l'insu de mon plein gré, al bes ladan. Me anfet, si mo pe dir ki ena lor sa poster la, se exakteman seki nou pe koze. Ki li enn white paper, ki li sesi, par rapor a ki sekter, et cetera, et cetera. Me ki vizion? E end result, se kwa? End result, li sinp. Se ki gouvernman bizin gagn plis kas, popilasion bizin gagn plis kas. Bann dimoun ki travay, bann zenn, gagn bann metie dan bann sekter dan lekel zot forme e ki zot gagn plis kas. Ou ena enn sosiete ki secure, kapav marse lor lari partou kote dan Moris zordi, non. Ok? Konbien touris pe gagn beze, pe kokin, pe sesi, pe sela, pe gagn piti, pe touy papa, pe touy mama, pe ale. Ena zis negatif dan sosiete azordi. Tousala, li bizin tourn an pozitif. E ki manier ou fer li? Li konsern boukou kiksoz. Premie problem pou mwa, se ladrog. Si nou pa regle problem ladrog, ladrog pou regle nou problem. Se seki pe pase azordi. E li domaz ki enn kikenn resaman, mo krwar enn minis, ki dir nou fini perdi labatay. Depi lontan, mem l'ONU, nou pa ankor perdi labatay. Tan ki nou pa'nn fer tou zefor. Nou pa pe fer zefor ki bizin. Mo donn ou enn lexanp. E la, ale, bon, ena bann zafer ki mo pa kapav dir, me mo pou dir enn ti bout. Ok? Moris, se enn map. Ladrog, li vinn depi lamer ou depi ler, laeropor. Laeropor bizin met bann scanner enpe pli sofistike. Pli sofistike, anou dir li koumsa. Pou tou dimoun. Tou dimoun ki pase, ki li so diplomat, so pa diplomat, tou bizin pas dan scanner. Non, me diplomat ena, tou bizin pas dan enn scanner. Right? Me pa lavaliz diplomatik. Diplomat la kapav pena nanye ar li, me lavaliz diplomatik, ou pena drwa ouver, ou pena drwa scan, ou pena drwa. Sa fer parti de la konvansion. Pa gagn drwa scan? Wi, pena drwa scan. Pa gagn drwa scan? Wi. Parski lavaliz diplomatik. Wi, me mo konpran. Lofisie la kapav trouve ena spa, biye, ena bann dokiman, pena problem. Scan, ou pa kapav, ou pa kapav lir. Ale, pena problem. Me bizin scan tou seki ena pou scan. Me lamer. Eski mo pe dir ou, mo pa invant nanye, parski mo konn sertin pei, kouma zot fonksione. Mo kone kot mo ti ale resaman, ti a dir ou kouma zot fonksione. Ena teknolozi e sateliter, ena teknolozi kot scan bann frekans. Fer kouma dir, kouma apel sa? Fer enn, Moris, pou dir ou li koumsa, donk ou rant dan lamer, lot kote laplaz, tou seki ena kote laplaz, andeor Moris, ou fer enn lot map, lor enn distans de sipa konbien kilomet, tou frekans ki rant ladan, ou kone. Setadir, lezone teritorial, kwa. 12 mil notik. Right? Ou pou kone. Li existe sa. Dan se ka, ninport ki bato ki pou sot La Réunion, ki pou sot Madagascar, ki pou lor, kouma rant dan 12 kilomet la. Ou pou fini kone. Sa ve pa dir ki ena ladrog. Me ou fini gagn enn pis. Right? Deziem, sa se si nou anvi ena reel volonte. Si nou pa pran kas ek trafikan ladrog, ou konpran, dan kanpagn, et cetera. Pey briani pou nou. Sa fer ki nou tande. Deziem, pli inportan ki tou, parski ena larzan. Larzan, pa manke, larzan, pa manke, li pase. Madagascar, Moris, enn lexanp, hein, Réunion, Moris. Si bann institision finansier konekte, ok? La, nou retourn lor sa plan, ou ti pe dir la. Nou pou kone, nou pou kone, nou kapav get sa. Money trail. Money trail. Tanto, mo ena enn diskision avek Madagascar. Ok? Le nouvo gouvernman tranzisionel. Nouvo lekip. Avek mo koleg ki laba. Zot reelman anvi fer de soz avanse. Laba, zot reelman anvi. E mo sir zot pou gagn rezilta. Mo dir bien laba. Wi, parski pou le moman, zot bann militer, san rantre enpe dan lapolitik intern de sa, zot anvi met lord. Me sa fer parti de lelit. Sa fer parti de lelit de Madagascar. Mwa, mo get rezilta, zot anvi gagn rezilta. Donk, nou pou, me seki mo pe dir ou, ena bann zafer ki existe, si nou reelman anvi fini ladrog avan ki ladrog fini nou. Osi sinp ki sa. Sa se bon mo, nou ariv 2 er tan interview. Tou sa la, Jean-Claude. Be, dir mwa, dir mwa, ti anvi koze. Sa fer telman lontan nou pa koze. Telman lontan nou pa koze. Pa gagn okenn interipsion, mersi boukou. Ba, bon kouraz, bon retour sur la scène politique. Merci à vous. Sur la scène publique, nou dir ali. Non, politik osi. Ale. Lasenn piblik la, li enpe prive, li enpe lantrepriz, bon retour. Je te remercie pour ton temps. Mersi.